In this update, the Greens say Winston Peters couldn't say what he does in a workplace or a school. The NZ First Leader yesterday told Chinese-born Kiwi Green MP Lawrence Sunan he should go back to his own country in response to being heckled about vaccination. Peters is standing by his comments as pro-democracy, as Chris Luxon and David Seymour label it attention-seeking. Sunan says Peters has made similar comments for a while, but that doesn't make it right. I think it is extraordinary that you have a Minister for Foreign Affairs who is so careless with the way that he conducts himself. English will be an official language by the end of the week under the just-passed English Language Bill. The entire bill, just 77 words long, was part of the National New Zealand First Coalition agreement. It was backed by the Coalition and Labour, but opposed by the Greens and Te Pāti Māori. Regulation Minister David Seymour is hoping to bring solar power to the people. The Ministry for Regulation has recommended legalising plug-in solar systems and slashing costs by simplifying approvals for residential and small to medium-scale solar installs. Seymour calls it a blueprint for the simplest setups in the world, overtaking market leader Australia. The recommendations come down to clarifying building consent requirements, to streamlining and standardising the process for getting an installation. Cries of an education failure as the number of students leaving school without qualifications reaches a decade high. Ministry of Education data shows nearly 10,500 students left school last year without NCEA or university entrance, about 15% of leavers. Secondary Principals Council Chair Steve McCracken says schools need to work hard to improve this data. But it's important to remember school isn't the right pathway for everyone. However, this should be an avenue in which the students that are leaving actually have a way to exhibit the learning and things that they've done over the last 11, 12 or 13 years of their schooling. To sport, Samoan media is reporting the nation is close to being kicked into touch by World Rugby. The Samoan government announced yesterday it was withdrawing support because of unresolved internal issues and division at the union. Now, the Samoan Observer reports rugby's world governing body has given the Samoan government until tomorrow to accept a proposed review of its decision or risk being suspended for 4 years. New Auckland FC head coach Pedro Moreira can't wait to get down to business and has one non-negotiable for any Black Knights player. Effort, hard work, it's my keys of success. It's hard work and work hard to show something inside of the pitch and to give some proud for Auckland supporters. It's my promise, every game, every moment. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Ladies and gentlemen, I give to you, DJ. Come
Samoa band. Dr. Room Production. Molly Philippa style. Humana. Here we go, reggae style.
ma lepe ua ma tanga ua o le mafutanga. Sfululua ma la famili utou neling July o dola da sa e whafunga I se whapoponga tala I vai whanua matala I ta longa ngana Peritania. Le rei fo I fiafi o la stofia so tolu se fulu o le masina ni o Julai. E le polkala mele o le fiafi polkala me fo o le po. Evening show ala Radio Samoa tatu toe wheilua I e fo I le nei vahenga o le fiafi. Ia whenga I le tunu ma tau mafutanga. Ia ma sounding a lotu fo le nei vahenga o le fiafi. Ia po le benga o lo manga va kuau solo mo le bien sa fa kata. Aia se si fa le kong. Aia va ku ngore fo le mai. Ia wa uman na fior fa kualaisa. Ia va kuangio le lau kapis. Ia va malo to ya to ma le poloko I lungo le motorway le rivaingo le fiafi wa mai lungo le tele. Ia fai mani lo sai lungo le tele le mana vai o ngā luenga. Ia fefo nei tanga ia tu mo ngā luenga I le po ana nei fai mani ia o so na nau telefo ia. Ia ke aru akua lai ku mai le kou kampangi por kou ofisa fo. Ia ai mawai lau sala lo so na lu I le atoa. Ia ua mo tu fo I le fetua le tamaloa le sa tatu ai le mafana I le nei ia so tofi ia ai alo mai polka la mini o le fiafi ia malawa pa anga fo. Ja, le tau ono fonga mupo se manu se yoli streami o le po ana ni malo la vale fai o le faiva. Eva malo toi fo I ngā sese le ni taimi o le fiafi malo le kuka. Sa o fa la lele. E bo le mea o ngai ke whaakalia si e laku sese e fai le kuka le fani. Lele, antala va tua ia sina leo mala inga le mauto mai le tantu tutua. E mauto mala vole wa mana vanga luenga ia po nai fa o nga luenga. O le ri fiafi malo le fai o le faiva. Now for sure, take a man you like him, yeah. Me too, but move on, yeah. Wishing you all the best. Me wishing you all the best. Yeah. Oh, I'm a love name. Oh, my food it's oh, I ulanga to pulanga. Uma ote, oh, for itama. O mea lilo for idualia ina uma ileala. Oh yeah. Tele o aso tele for itau sanga. Oh my tau pea sunga wanga. Yeah. Semulinga for I le tene ale sifi ole ata. If I yolo fa apa pomua olo se ifanga. Te fa amawa lunga e te fai tala. Te va ai mawa la lolo fa tauva. Tau nuku ai le upu. Do not judge the book by its cover. Susu e ma e fai tau ia e malama. Yeah, yeah. Oh, anga lava nei, oh mafutanga. Esa o ai ulanga tupulanga. E uma o teie, oh for itama. O mea lilo for idualia ina uma ileala.
you cycling this weekend? Yeah, heading out tomorrow. Okay, remember to have a Eh? Yeah, go hard, but have a first. And wear all that fancy protective gear you've got. Because you're the best with getting the kids to help in the community garden, and we're going to need all hands on deck if we're going to get those tomatoes as big as last year. Yeah, those tomatoes were like volleyballs. Will do. If you get injured and can't help in the community, it affects others. So have a and think, if you get hurt, who gets harmed? Find out more at acc.co.nz. Radio Samoa. Taslima Ivatomu. Wa tuelus fulmaliva minuto natale o lentula e fitu le fo I vango le fefideo la stofi le fa tafito ngal winga tutu ma fai valo filimalo nga pati ai ya male pa ia mano le tru le ma na vangal winga ya fai wa mai alava we to finga dias malo e mai lo waso ese kilo waso nga mo za lanchi le ngias ya pele fa siki fo le dias stof ya. But why is your toffee not sick? Yeah. Tell him of one, I think I'll sick. Or Lily, you say, man, all the time. Yeah, all the two wall, I ain't a life. Is some little Macua por going. Yeah, all one and I don't know card in the fund. Yeah, Pola one and I don't know get a phone in the fund. Yeah. A kid, I'm of one, I think I'll sick. Yeah, Jilo, o le to te leo tatu, o ngā mokua siki. Ia, I laki se sio kako le loto le ngā lua I le fast full miliona tala. Ia, o le me tau, o le tatu te au lia manuia mai le dei vai ngole fiat. Ia, wha mai se antula ngā le tua I ainga loto wha vau, wa fia le malanga le marimu le onti le dei fo I vai tau. Ia, pa I antulora au wha maa whanwhana, ila ai o loto maa nganga ina ia maua I pia le maa whanwhananga. I le nei vai tau o po ngā ma whainga tā. Ia e mise lava le teimia vala valai mai pele I loto ma nganga wha mise atuai. I leo so ia sau si ufanua siuseu. Ia masiona ainga ona o le to sea fo I o le maafutanga ma le tina po le tua a foi. I le nei vai tau o le tau malolo. Ia wha mise antulanga o le tua. Ia maua pēr ia le loto a mawhanawhana. I le nei vai tau. Ia vita ia I foi ma fita. Ia e mise le nofo valavrai ia male tina e le rivai tau ona ua amia le tua ia o le tausanga lene so le male tausanga lene te antuni makau kia le mele o ke whai kaua koi lungai whamaile wha matalanga e silia male se furu afe whana wa onga na tu ua onga I le tausanga na te aneilu afe lus malilima e au noa mani o lātou whailunga po o ni qualifications. E ma ua si itia mai ai I le se fulu tasi pasene. O le tau a whai leo whana wa unga I tono New Zealand. Saua mai le pasene na se fulu tasi pasene. I le lua tau sanga talua na mai ala COVID. Saua o soilunga I le se fulu ma le 5%. O whana wa unga ia. E le aini ala tō whailonga o le NCEA certificate, e po nisi fo o whailonga e o ese malea onga ua la tō maua. A whanumera la e pei ona tā o mai le ripoti. Wa mai e o antole se furu afe wha se lau fitu suru ma le tolu, tūpulanga televou. Na whapela o le tūwa onga e le tausanga na te nei, e au noa mani whailonga o le NCEA, e po nisi fo I a qualifications. Ia mai o a onga I no fuanga e maua lano le tamau ainga e mawai. O lea e whapea na maua mai ai lea le kuata o le nā whainu mera. O lano winga e o antu le lua afe lima sela. I pito nu uia e a ule whaasoa o I lātou o lea o lo o au mawai. Ia mai o le pasene mo maoli ma le Pasifika o lea e whai mai wasi itia. E le fitus fulu ma le 5%, mai le ono se fulu ma le tolu pasene pe ora iai le tausanga I ona tuatu. Ia mai ua whapelea ona mai tawinai. Ia le mawalunga o lea sitanga, pe afu atu iai I tausanga ua mawai. Ia, atonu e tofu lava ia le tamititi ia ma le mafuanga. Ia e tofu foi le ainga ia ma le la tau mafuanga, ua lima whai ai lava, ona toe wha ua. Ia o ngā mene I o whana e wai peila vauna ta ua fo I se aso le rito sanga e isi a inga
I nei am kilani soute o le ngā lulu e fo I lele part-time ia nisi o le whanau a misi le whai unga le vaiaso e ngā lulu e le ina I sosoani ia maua I se tupe e fe sosoani I le ainga a wā le tausinga ia o le si fo I vahenga I le o ta ua mai le ripoti lea a wā o nisi o whanau e o loe le sfulu ono sfulu fitu ia tūlanta le sfulu malefan wa amanta na mana o lele e o a manta ona whaia ave matanta sese e pēno de yeile whaaka muta a luantu e nai le palama o le welo le insinia ia po ngā luenga fui e whingo fiona whaatino I lima whai e le tisi a tonu o lisi nā mafuanga ai a whaapea o le toa teli pe o vantu mo le lima whio whanauia o le ua wha ma mulu mai a o ngā a ua le toi yeima se me whai o na umna fwai le ma o whaapea soni a whaila o le mele lela tupu ia tātou whanau a onga ia au le tātou te tepa tau la I leanga I antu le rumana sole e o ki le mea ka kōri ai se ale me o kia a wafo o le antu no unei po antu no unei fafu e wha moe moe mea uma I lou tusi pasi po o lau whaspepa ia a misi la lau whailonga po lau whaspepa sole e te tinga ina fui lele tono le nanga alwenga a wafo I ngai kero o waku masau whailonga po so whaspepa ai a pe o nei te uma mai lea onga o nawa e sau maro whailonga ia mawala I lea wano e whataita I e sangarwinga te le lea wano e mwhai e ora mawalunga lo tung ia ai se uma lawe pe o nau whai atu stemi o sol se uma mafu anga e lai o na vave o na koma mai le whanau pe wha ma mulu whanau mai a onga I o isi fuitei e le o mea onga na e whai lea onga fifi I tomaiti e fifi ala wala tau I le whai angi lea mea ka le peangi lea mea whauangi lea mea ia ta ilo I ne te wale ilo e tātou mātou mo le vanga le koe anuro ka ripolo a whingi rao ia a ngai mo mori kai a uma e le rei ala le whai ia masiaki wha le po le mea ngai a onga ia po le mea fui ngai le o a onga o tātou I pe I a onga Auckland Grammar School Ioi, Mount Albert Grammar. O lena tā ua mai le lipoti. Soli. Pa mea o la onga le pito I sili, ona tō tele. Ia whanau I au kilani sau tele. Le ai, o lea onga lona lua le tono New Zealand. Le pito I sili ona tō tele o whanau ea onga. Pa mea o antu le tolu a wheli masalau whanau ea onga ea onga. O whaitio la nisi o mātua. Ona o le tūlanga foi lele whamai. Ua whai tio antua lantou whana. Ua maali lili tono potua onga. Ea e sau noa le li pulea onga whamai. E tofu lawa le potua onga. Ma le hita foi lele wha mawhana whanai. Ie po la isa central heating foi lele lea onga. E ma whai ona wha mawhana whanai potua onga pitai. E le tutusa uma tamaiti. Oista maiti. Ki nganga mawhanga whanga. Ai te tau ana whaile ufu mawhana whana. Ai whamili pulea onga. Mai lava I le vavahu e o le whaamava o le tūla whono lava I a lea onga e le ma whaiona whaisau jacket ia pe whaisau si kafu I lunga o lo ofua onga pe awha le te tono le potua onga se I vanga na aila ia le ofu mawhana whana manifi voile ia na pauna o le ofu mawhana whana e whaantanga o na ofu I tua mai o le ofua onga ia ta ilo ia wai e se fo ila ngona o matua I le tūlanga lea e se fo I le tūlanga e pe o ni aia le wha maalusia e le pūlenga o lea onga ia o whaia onga wha mai e pūlenga whaia onga e whailunga skafu whailunga jacket ia a whaila o autau ina ina lo wano po ni a tātou whana e lo whaia tūlau whana ua maali lili e ina ai o lea so langona ua wha ali so whiranga noi o I le pūlenga o lea whaia tole se o lau whanga ure maali lili Ia po le mea e tau tātou e whanau o fuma whana manifi dai o futu o fua o ngā whana. Ia, na ona tāti antu lava iante oi. Ai whaisia wofu, e le ko kele o whanau. Ia o le tu wana o ngā ai le india la tau wafo. Le india la tau whailong. Kālo sia, o le a mawain kako ka muka, mawain kako palama, kele aingi kako wa auelo. I le rumana, ai le o le kumua yo pare moremo. Solo se fa ex na vamo, ile olanga fa Samoa sa Samoa yes fa so
sia su su e bebes panga e fai fa manga io che le fai io sia o caleni cosa me la ia
te si la fia me uma. Aluia oi, oe a soleanga, o se uma lole tau, tai o le vasa, a tonu lava, e toi ai se si fainga. Tele awala le fili, wana lepe tia, lo ua lo fafa amaoni, malelato tau mawhai, e tinga le tele, tala atanga, ale mawhai, talulo ua lofa, nau le atua, nau te si la fia mea uma. Aluia oi, oe a soleana, o se uma lole tau, tai o le vasa, a tonu lava, e toi ai se si fainga. La la, la la, la la.
Fia viva pe ni tele lava ina e pese pese lava na oi. Ia ma e oi e lava na oi na ile malulu. E fa malo tu i sio tabai ya simi. E kangi kau kala nga ngai e ngi vai ngole via fifa mai. Ia mi si anga le mana tenari tutua. E oi. Ea, e whitau i leia o lua wai umaloa inu whaatasi lua whala au. Ea, ma le viongana i angal malamana tenari tautua alovan simi. E le tina ma le whanau fo. E le rivai ngole viafi. Vai au whala au i ngarunga ingu suka ma fo. Tali tula e whitu. E whafunga le toi au rātu tātu tala. Mai sa mo mai angal malamana tipi au tanga vaia.
poia i le po Unitia i maunga male sami Ua pongisa Le matangi uangi malosi Le la ua le vevela Le ai se tasina i loa ina Ua moa tuai Mana iona fulinga Mata pupula E momo peise afi Ai se a E momo ai mambo Pe fa'a pe feana e pupula malosi ai fa'a fua se io na mo Mata pupula Mata pupula E momo peise afi Ai se a E momo ai mambo Pe fa'a pe feana e pupula malosi ai fa'a fua se io na mo Mata pupula O si mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafou mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Fia fo e toi whātālofu whailu tātou o tino o whaapoponga le tautua masani o si mai alau whaafonga. E tō lua pai latea e tō tōlu le pāsese au fia i se tangata whai ngā luenga. Mai le company vaalele o le Samoa Airways na malanga i le vaalele Twin Otter o lea company. Na fia i se whaalawelawe le malai vaalele fiti uta i manua i le tai au leo lea solulu i Samoa. A o lea solua leo le vai o sunei i Amerika Samoa. O whaeloa le company vaalele na tupu le whaalawelawe na ua tūlau ele le vaa. Lea na tifa i tua matu i se pupu vao, i tawhatawhane o le malai tau nuu mau e se ai vaalele, po le runway. O atana pu eina e nisi le teimi o le whaalawelawe o lo mori mau ina ai lea tūlanga. E ui na tūla i mai lea whaale tonu se tasi o malanga vaalele la iti le Samoa Airways i le motu saa. Pei tai e le eise so i fua na fia. Ai wana o se tangata whai ngā ruenga le company vaalele, lea na malanga ai na wha manu alia lo na aao. Fasino lea i se tasi o na vae. Wa whaailoa e se moni mau o le vaalele na fia. O se tasi o vaa o company vaalele o le Samoa Airways lea na whatoa mai a taluai nei. O na whaia i ei ngā ruenga whaalelea i le tino o mao na afi. Ma to e vali ei foi. Lea na whaaluai, le lua sfurudua miliona tā la le company vaalele. Pei tai o le mafua anga o le whaalawelawe o lo sua eina le teime nei. Wa whaailoa le company vaalele se pepa o whaamtalanga sa vave na whaatino le au nanga le company. E tali atuai le whaale tonu na tupu. Ai whato a manino le whaale tonu na mafuai, o na oso i tua le vaalele ma le au wala e tau nuu malu e se ai. Pe a mai a sua ngalo whanga solo. Ai mōre si le fia, o vaalele o le Samoa Airways, o lo tautua ina malanga i le vāo moto tutuila ma le manu o tele. O le tautua fo i le company vaalele a Samoa o lo whaia malanga i le vāo a pia ma Amerika Samoa. E tolu vaalele la iti Twin Otter o le Samoa Airways ma o le lua o ia vaa ua maea, ona toe whaalelea e au fia i ma le vaa na fia i le whaale tonu i le vai o sunei.
O le lipotia ai o le whaatauina i nisi o whale o loa i tonu o le atunu o loa tau meli sua malie, po hani mai au se talia. O toe whaailoa ia le mtanga luenga o whaato anga mawhai ngā whaiva. Le tapu o na whaauru whale o lo tātu o tunu o lea o loa maso o se o loa, e ngau sia mai le hani, ona o le pui pui o le ati na ai le tunu o mai a fianga o wha mai, e ono lamati ai. O le tausanga ea whiwa se lau iwa iwa na wha mawina i le tapu o le mtanga luenga, ma o lo whaau au pea. Ai mō tangata malanga o lo lātu au mai a wha na nai ni au wala sori tū la whono lea o loa, wa lapata ia nei le whaia i ni morianga pe a maua ma wha maonia lea tūlanga. O le tau o le whanguhani o lo maua i Samoa i le teimi nei ua mawalunga ua o le whāsifuru lima tā la. Ma iei le tele tanunga, o le mafua anga leo le au mai wha na nai nisi, o lo malangatu i whafo lea o loa, e mana o mia tele mō tāu mawha, e tausi ai le soifua malolo ina. O le vai o whangu meri sua malie po o hani mai au se talia i nisi o whale o loa. Wa tūtū ai ai le sosa i ete le au whaiwha ato anga. O lo ati na e ina lea o loa tau tāu mawha, e pui pui a lātou ati na e, ina ne isao mai ni wha mai e lamati ai, le ola le leo lango meri o lo mawai le meri sua malie. O le langona alofa i leo leo e a afia i ni wha lavelave au wha atino o lātou tiute. O le autu leo le asia singa le sui komasina o le mtanga aluenga o leo, fa le pui pui ma le toe fua ta ina wha pēr nisi o le pulenga, na o lātou wasia le sunga i le malu o le malo, na fia le wha lavelave tau ta vali le vai aso le tenei. O le sunga ia i eti taia panipasa, na fia le wha lavelave, a o whaia lona tiute le vai ngole ala tere le fio anga o le pēr, o lo iai mo li wha sino ala. Ma lo tau fia pea o ia le mauta ngase o tupua tamasese mea ole, lea sa a fea le sui komasina le nasi singa, i le amatanga o le vai o sanei. Wa whailo le matanga aluenga o le tūtā ua o le na pito la au, o le saunga le mua o li i matamaita i leo, ma o le tatalo fo i le lo tātu utanuu, ina ia whaata ua lea tūlanga i teimi uma maso uma, e whai ai le ngā aluenga amalu o le malo. Wa wha solo manuia tonga fitinga o le sunga i le leo ia i eti teia, e pe ona wha ailoa le mtanga luenga. Ma lo mawalunga le talitonunga ua lata ina toe wha fo isialo na malosi, e toe wha aua wai ona tiute wha leo. O wha fita auri ua ni ipotia le whenga i matangata whai ngā luenga wha vai teimi, i la tau alo o maua avanoa i ngā lurue i New Zealand i lea Porokalame. Wa li ipotia i le wha ailoa i lea malo ni suwinga o le awha atino, ia inga o ia ngā ruenga i le isi lua tausanga o momo nei. O se tasi o ia suinga, o le awa noa e tāro sanga ai tangata whai ngā ruenga whaavai teimi i se visa. E sa idi ai se isi ngā ruenga e whaaua wai o nanga lue, ma nofo i pēi New Zealand i to tonu o le ono masina, pe a whai e tūla i mai ni whaafita uri le ngā ruenga na saini momu ai lana kona kalate. O whaafita uri ia e pei o le leanga o whale whaamautu ai, ia po se whaafita uri foi, i le tutongi pe a whai o le tausisia se company, hai a inga o lona tutongi sa te tau o na maua. Wa whailoa lea fuafuanga i se li poti le leitio New Zealand, ma whailoa ai o le asolua o le vai o sonei, na whailoa ai le minstau ma ta upu tau whimalanga i ngā New Zealand lea fuafuanga. E le tau whailoa nisi o tūlanga whaale tonu, na fia i tangata mai le Pasifika e au fia i Samoa, o lo maua ia avanoa whai ngā ruenga i le Porokalame o ngā ruenga whaavai teimi. O le mafu anga fo i lea o le whaia o ia suinga. O le vai aso o mawai na whaia i se whono tangatele i New Zealand, sa talanoa i na i lea Porokalame, ma sa a wai ma le usu ngā whono a Samoa, na te ita ia le minstau mta ngā ruenga o ala manuia pisinisi malaipa. Lea sa ia asi ai whaatasi ma le te ita i o le malo, no whuanga lo wha mautu wai o tātou tangata, o lo ngā lulue i le Porokalame. O le sotofi o le nei vai aso ua whaatalano ai Samoa, le lumanai o le fuafuanga o se fesoasoa ni tupe, e se lau 5 miliona tā lama i le malo au se talia. Mō Porokalame ati na e ai le tālonga le kapi le Pasifika, e whaapitoa lea i le ati na e o le tālonga, i atunu o Tonga, Fiji ma Samoa. O le fuafuanga ua whaingoa ina o le vai moana rugby proposal, ma o le au fiai sui o uni le kapia atunu nei e toru, i talanoanga masui o le pulenga o le kapia le lulangi, e pe o na tali malo ai le lakapi Samoa.
O whaailoa se mōri mau o lo fuafua a taria umai atunu e tolu le fuafuanga. Whaatasi ai ma le langolango le rakapia le rolangi le World Rugby. O na tuina atu lea i le malo au se talia mo sana whaai unga, pe talia. A whai e maua lea fisoasoa ni tupe ua whaalia le mōri mau. O le a maua e fiti tonga ma Samoa ni vai ngā tupe. E ati na e aide le kapi, ia maa se whaai unga sa iai le fuafuanga. E tuina atu le tausanga le te nei peitai. O na sa tuai o na saini e Samoa le fuafuanga po le proposal. O le mafuanga lea ua tuai e o na tuina atu ia au se talia, lea fuafuanga. O le stofi ma le asfreida le vai aso nei, o lo wha ngā solo ai, ia wha atalanoanga. Tala ia o le wha atawhiti o le ngā ruenga o le nei vai aso, saifua. Pui pui lau a inga i le tau malulu, au e te wha atali. Wha atonu nei loa lau tui ar fulu, a whai ngono li mau tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tū mau, mai tanga, po maua foiso o alo i singa se tau mānawa, e ma whai o na whai e fua lau tui ar fulu. Tanga ia nei le upenga te whailangi. Book myvaccine.health.nz e vave to whai ngō fie. Mō whapesili manisi whamtalanga. Really mai le vaccination helpline. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. Po o le fono. O valu se lau, tolu ono ono wha valu. O valu se lau, tolu ono ono wha valu. E sili le puipuia na i loa le tonga fitia. Whai nei loa lau tui ar fulu. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. E a lea ngai o tupu e tangi sā, ai popo e ai le tau whale mau. Pamei le tala e mafua mai le vā o le tangata e ona le fale, ma le tufunga, ia po lea ngai o tupu. O le tele o taimi, e tapa mai ai lea ngai o tupu i se mea e mana o ai, ai popo le vale ai lava le tau whale mau, po fea e maua mai ai se mea ua mana o haile anga i tupu. O upu e whai i se mea ua tangi sā mai ai se isi, a ua whainga tā o na whai. E le whaingo fia mea ua e mana o mai ai, ma ua sa o ai le upu o le antunu. E a le anga i tupu e tangi sā ai popo e ai le tau whale mau. Ia manuia lo waso Samoa. Eva mai pea i the radio kasi lima i wakolu a mo. Au ngā tele sunga mo o he. Oto ma e tilo iai e dewa e se e ti soloa aina e alu atu lea e se ainga o lo o fai se lotu ai fai esa tau saminga wa e mo le manava na o si toia ina le lale ua mate la ina fai mesa palinga masa filinga e moni e alava e te talanoa, e te leiloa, mana tole tawalanga no.
e te fia o au wa e whama walunga le poto wa e mawa le ai maso pa au tau ta ua avea oi ma filio le fai fe au o fai ma fai a o nga wami o nga le tatau pa pule o le au moe ma lo fie ka upoe ai ino sia ai lava o ai myself a linga, myself feelinga, e moni e a lava ita. E te tala noa, e te leiloa, mana tola tawalanga no. Veao, anu ole vao ua vavao, olo upito ie tonga fao, ma ato ata oto ifo, o wae pupula vale ile po atoa, o fiolo tina ilo pa asopo moa, olo fia viia, ma lo fia iloa, ai inosia ai lo uiko. Myself feelinga, be moni e a lava ita. Be te tala noa, be te leiloa, mana tole tawalanga no. Atu saina ise apa helapi o se pisu pasili o se masike ke mai fiti o sina sapasui o ni tamato manifi afai lava uatonu lo fina ngalo tapa aipo ipo avane ile malo ele anga ole ta atua etele aile ti apolo te fai sau pepe ole pepe ole po sauia la ia malo lo tele fia mai atatape se yo pese atu ile ea se yo pese atu ile ea Super Mario le RC le fantu le tolanga I Samoa ma le pese tama o le whaiwhai aso o le rifo I vaenga o le fiafi vai enjoy foi o tātou tala mai Samoa langa tui lea I o le porokalameda o le alanga upu mo I tātou le vaenga o le fiafi o le wa sfuru fitu mla whamiru te o te aneiling tu lai fitu tāru sia o le dafo o taunu ma le manuia I le tō telo le manu le tino I nga o le sa wha muli mai e ngā ruenga foi o le rei aso malo lava le o sai malo le wha malos ya talo sia o le daua sao I alo foi a tausinga o le rei e fiafi o ma foi se lotu fai e le tausinga ia pe fai ia le loko alua koe ma le tausinga ola ma le TV e le se beo iai ia le lei a fai o iei ni au whamrianga o suifua ma so whana e mwhaione e wala mai le afo le fitu le afi e videi tolu fitu ta silima I tolu mwhaione tu mai e lunga le Facebook ma le YouTube ma le tātu wala leo e pe te emaili mai fo info@radiosamoa.co.nz info@radiosamoa.co.nz
O le tulai valu le afi ni lava o la pele ona wina tuai e le porogala masani o le tatalo mo oi le masani o faia le ia fi o as freely tatas ia o le utu mai luma i le pone ai le o le poa tai au o la ni emisiele tatu porogala mena i le afi nei o le tatalo mo e pa tali tulai val talo fa tui le sunga ia church le tasi mai fo le tatu tutua la kama Mika io ia malori Mika fa io faiva George Lanta va tele ma to mai maruia ia fainga mano longa o le report to mai fa wina tani ia ya ma tu mala vole ma fu mai le diva ngole fia mi se leva sio kama ia simi io a vile kangi lo kulo ngi de makaronga fa mai ke lo ari vongo nga wa no fa io ia o la lai kan kau kala yang hau ngai ei longa fa fa fuana au ia mari puki kokonga vai le ke o maluru e pura mate dia so le fia vai le fia fantasi ia tawesa Lama soama o lauta kosi sili e manawi Lauti fai moana la ute mane le fili o tama Sa o sa ili upolu sa vai maha ponei Auale ai se fuana o te tawina Talu ai no fa abane ila upeina Olo susu mai ile motu o tutui So we all mana ben say tell my boy says your boy Peter lava watasi July le la jama fa Oh, io le pule fa so oma Ya malutia Ilona alokwa Ota ona Fa ape foi Malitele o fa Au so Awe te musu, nei moa malulu, wata o Male masanina, nei ave, vasele mutu Nei pei, le vuole pea, ma le isu Te tangi le moa, au siuna afa, ua e o Le sini o loku, te anana, fai mai o satana Le tumu, o fatu, so umanatu
Tau mai o so tau fi te tia o whamoi Mara tua la tau tau tonga se oi te oti So we oi lo mara man say tau my oh yeah eu sei se vai oh ite lava watasi to lai le lai jama oh oh io le pule fa so Alutia e dona aloha o taola Fa pe poi ma le tele o fa Au so so Awui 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 awui
E whawhiwhianga mai le puninga la wa le rivaenga le fiafi ina ua awha tonu le July fitu. Ea matatala atu e loma le tātou leina mo ea wau whaamrianga wa soifua ma so whanau I lantou o loo whaamanatuina le so lantou wa soifua. Ea mau o tau wa so whanau marui e tele o tau wa so soifua. Ea ua ngano rako wa inga ia. Le ua whaamangu ia kurangi ia via. Tolo vitu tasi lima iwa tolo mwhai ona whaamaruia mai eia sea so whanau. Ea o se pele ia tu ina whaamaratuina ila so. E mwhai whaona tu ina mai longa o le tātou Facebook ma le YouTube o le Radio Samoa. Ea po le tātou emaili nale matala antu mo oi. info@radiosamoa.co.nz O le whamrianga leo tau mai le fiafi nei o le whamrianga o le soifua le sunga le tamitai whaia onga ia si moe to le afoa. Vivia tuia ia Iova wa elei o ia e whaavavau lava lona lofa. O lona lofa lea malana tausinga mo I tātou o lana whanau. O mawhai ei o nau lia mailo wa so soifua Mrs. Tola 4. Wa taimo lau tutua ma lau wala wina o se whaia onga I tutonu o le nei anturu. O maruia ai alo ma whanau. Wa taimo mea malava. O la mātou tatalo ia whaafualoina pēr lo soifua I le tino ma whau maranganga wau mata whaioi whaawhaia onga ma tiute whaatira I totonu o le ainga e misa le tua ma lona whirangalo. Happy sweet 60th plus young Mrs. Tole Afoa. Alo whaangana mai alo ma whanau o loo ea o oina I le tātou unite o fotu o no pele whapea foi sunga iali ma tamaitai whaia onga o malava. Ea marui tele loa sa soifua Mrs. Tole Afoa po le tina ia si moe Tole Afoa whaamaratuina le so lona aso soifua. Ioe iaranga Alicia tātou whaamrianga le nei wa tauno my birthday greetings to our granddaughter Saha Mariana Mata from Samoa and Qatar. Whaafutaile tua silsili ese I lana puipuinga mo oele pele Saha Mariana wa antoa I le solo luan tausanga. Tatalo whai pēa ina ia whaamanuia le tua I lo o langa tupu wae ma ia malu puipuia lo siu banga ia so te tasi o lo ola. Ma tau te ano no whatele mo oe Saha. Alo whaanga o mātua o Antonina ma Assis. O lo great-grandmother o Antonina Taliaoa o aunties ma uncles uma o cousins uma ia ai sili e lo whaanga moriantu mailo nana ma papa o Meli ma Taliaoa Savilio ma taia o Manurewa. Ea maruia tele le ilo wa so whanau Saha Mariana. May you have many more happy returns in the future. Se koe sia ki kasi ako longa I po iei nisi tātou whaamrianga. Ioe ai a whai o le so le pa u iei lo wa so soifua. Whaamruia atu lo wa so soifua. Whaamruia atu ila so whanau o le uso ia Raima o Manu Rewa. Whaamratuina le solo na so soifua. Ioe a le limas fulumon tupu tala. Ia masalo au tulata ia ono sfutala. Maru ia tele lo waso I fuari Raima alo faanga. Ia mai u ainga umalawa ele ngataine I New Zealand pe fo ile la langi ato. Ia mi sei le uso po le sunga le pule o le tautomara nanga lea ale tanoa clothing. E pe ona iei nai o ne hanga lo la tau la. Ia manu ia tele lo waso I fuala ufionga le antawa Bruce le antawa. Sungana le pule o le tanoa e nai o ne hanga ma Samoa. E mau tau malawalo whamda tuina le soto wa soifua. Ia maua peni sia se telefa peni tātou te mafutai. Masina ua vaai ai lunga o maunga. Ma fau mai le uma. Le masina ua vaai ai lunga o maunga. Ma fau mai le uma. Ta la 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 ta
la la la, ta la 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 la, ta la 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 la. Samoa, wa uneo imoa, uletoa ualeva, wotia sema, osia umeula, au apa mo imoi, tofatu Si whangamani o ngalamana tēnari tautua I le rivai o le fiafiu le so tofi e na ua toi lua se fulu minute o na tāle au le tula e valu le reifo I vai o le fiafi taurunga tuai a tātou whaamuriangana o aso soifua ma so whanau fui o le paia ma le malu le turu o le whaamara tuina e le so mawala ua mdoa e le taiau a taiau polokalami o le malu o le taiau ma le sungala o ia tawai meni ia toi fo I ma le whaletua le fionga ia ngalamana Natasha vai lua e au mai ai au whaamurianga I lunga o le tātou emaili nao le info@radiosamoa.co.nz Ever before here, lunga o le tātou Facebook, mala YouTube, ale Radio Samoa. Mole tumi nei o le vainga nei, e nisi o tātou whaalinga ma whaasilsilanga o leo tonu mai, e le ofisa o le Radio Samoa, wala vale long puili o lo taupa ia, e malo o tau mamalu fo nisi o whaamamoe, o la papele o na whaatonu wina le whaiunga o le riva yaso e le ngata fo lea, o le nama sina fo o au kuso pe an tātou o lia lea, e le alofa malanga leo le tāpa au sili I lunga.
E tumuantu an tātou wha silsilanga I le rivaenga le fiafi I le wha manatuatu leo tātou tusi wha lupenga wha pefoi ia le tusi o le songa o le tusi o le vau filifili ma le songa o lea ua toi tasi nei le aso lo toi tasi le aso le toi Ea o le tātou wha pitoana I lima se fulu tā la le tusi o le songa lima se fulu tā la le tusi o le vau filifili Ia e wha mutaina le aso antai au I le teimi tapuni e le tātou fisa. A whia mai le tolu pātolu ono Hobel Avenue Marukau e maua antuai ia saulo minga. Ia pe whaisa mai lau oka I lunga o le tātou penga te whai langi o le shopradio.samoa.co.nz shopradio.samoa.co.nz Ia e whai mai ai sau oka whawhitai. O le wha silsilanga e whapea, o le ātou toi le fiso mo na lau. Ma tau te le toi whalo ina le awhaloloa I au pa ia whaalanunga tā Samoa. E le aise vave po o se poto, na te whao popo peto e se ionta. O pa ia lawa ia mai le vavau e o I le wha vavau. Ai o le aso I tonu le manta o le niu ma vili tonu le ifia maina I le aunga ma le wha pungai. O le nei wha salalunga. E le awa ma le wha aloalo e te talo atuai ma valwalusia o le na au. E soli ma feo I le swafa se manu o le fetutasi I lona fuaiala I fanga le misa sa pulu I sa le lolonga. O iei se langona o au nei o se manu ana, se manu sa le lua. O le toe tangata matua o le tātou ainga, e tālo sanga tuai lo tō mabalu, tātou wheloa I sa le lolonga I le lawa o ni neva se manu au noa. E le aso se fuluma le ono se tema lua whelua ono. Se yo tātou soala upule, ma wha soa ni o tau whirangano. E ma tā upu o ngonga watula I mai tonu o si o tātou ainga, e winga I nofo sa whatino I le swafa seu manu. E le aso se fulo I ulai lua whelua ono. E tonu e soli tu la fono lona wha tinoina, o le tu sai mai unga tus tusia o le tu la fono, ma le wha sinonga mamalu o Samoa. Talitonu o le ata ia tua I le tualo o tau soifua I le aso tātou te wheilo iai. Whaia le nei wha salalonga ma le wha alo le tele, sa inia seu manu ana, seu manu sa le loa, masuli o le ainga poto. O le isi tātou wha silsilanga mo le mamalu o ainga Samoa o lo alala I au kilani saute. E wala awantu ma le wha alo ina ia e awai I le suenga. Ma talanoanga mo le soifua lolo ina o le mafufau mo tangata Samoa I New Zealand. O le autu o le nisu suenga o le whao ngā ina o le tātou ngangana Samoa e wha malama mai le soifua ma le ngase o le mafufau. O se avanoa tāua e wha so ai maisi a inga I le tātou ngangana. A whaisa e mo mia se fsoswani mai lau fomai o le GP e po se isi o le ainga I maftianga o le tino. Malangona I le se fulurua masina taluai, wha mole wha sotai mai. E te tauana amatantu I le sfulufitu tausanga lo mutua, talanoa mamana malama I le ngangana Samoa ma le wha pere tania. Ma lala I pitonu o mangele o tahuhu, papatoitoe manukau o tara ma manurewa. E le awai I lantou e valalata o lantou sotanga wha le ainga ma Dr. Joanna Mulipola ma Claralyn Mariner o le Research Assistant I Talanoanga. O nei Talanoanga e vavaina I kulupu ta ilima nga I leono tangata I le kulupu o Talanoanga e le vao leono sfulu a nga I le iwa sfulu minute le umi. Wha so te yane I a Dr. Ta Vale Joanna Mulipola o le EUT I le numero o le telefoni o le olu atasi Iva lima o tasi ono. Olu tasi iva lima o tasi ono. Ia po o le emaili o joanna.mulipola@aut.ac.nz joanna.mulipola@aut.ac.nz whaafitai. O le isi tātou whaalinga mafutanga a inga sa malanga leo. O le atau tupe ia le potala o Samoa, awa o le fale tulutulu I tau, ua so o na tai au.
Ai whaasila antu i le paia ma le manu le tātou maafutanga i le ainga sa malanga le o lo a fio ma lala i au ki lani nei. O le a whaatonuina le tātou maafutanga i le vai aso le nei. Ea so mua o le masina o au koso. E whaiale i le hol masani i le tasi pātolu Ropanta Avenue i Point England i Nine Glen Innes. I le intulai se fulu tasi i le tai au. Talo atuai e tā ualo tātou au waa poto e iei ma tā upu e fia maua iso o tau whirangalo. Ai morisi whaamtalanga so tai mai le telefoni o le olua tasi, olua ono, fitu o iwa wha. Olua tasi, olua ono, fitu o iwa wha. Whaamtailo senia e le talenga ia vai ma le malo yopo le au pepe. O le isi en tātou whaasilanga tā ua le whonotanga a le mautanga a kopai au ki lani New Zealand. Whaamole wala awantu ma le whaanoano i tama matini tuai umasa o tawina i le kolisio a vele o lo alalama papa au i au ki lani. Ina ia awai mai i la tātou whonotanga ua whaantulanga e whaia i le aso o le anta ua. O le aso tona i nei aso mua o kuso i le intulai tonu i le awauli e whaia lea i le nofanga o le Youth Line i Manukau i le toantusi leo le tasi whalima St. George Street i Papa Toi. Whaamole maratua mai lau le stala e limas furu tala mole tausanga wha le tupe mai a perila lua whiluono se iaulia manti lua whiluofitu. A lofa le tapa au i le langi moli o tiailo tau soifua ea maso mātou wola. Whaaptai lawa lo senia e le prestene male ofisa o le a kopai au ki lani New Zealand. O le isi an tātou whaasilanga mai le awhianga o sa papali i le montele i salawhai. Whaasilanga i le awa ma le whaaloalo mo tama whana uma le awhianga o sa papali o lo alalamba papa au i au ki lani mao te aronei. Pai alawa le awale sua le tapa au whaasina lau sunga i le bali toa na whaalongo iai Samoa. Pa ia lava lea wahu sualii su toa o le sao na lua. Le mamalu i ngoa matua ia mango malua si ufanua ma upu ia te oe sa papali. E fia whamadatuantu la tātou lotu whamadatu o la tai au fau e whaia i le asunga fua a so luas fumalefao au kuso lua whiluono i le malu manua le kalesia Manukau PIPC i le malai o le whatunga titi vanu se fulu Wiley Road i Papa Toi e amatalia lea i leitu lai whai le fiafi. E whamadatuantu ia la tātou taulanga e pei o na masariai whaamolmole tau au mai ia le pleita le ainga ia mo sa tātou whaamalustino pe amai ala sa hauringa. Alofangia le tua le whaamolmole tu iei lo tau soi fua ia malomata wola tātou whelo iai i le manuia. Ma le whaalo alu tele whaaptai o lo senia e le tai fono ma le lau. Ma le tātou silsilanga mulimuli leo tau mai le rikfo i vaenga le fiafi. Asonga fua le tumalo madurewa ma le whaatasinga a le whaaliu le la. E mua na whaapoipoi i la autu manu i le paia o lau whaafonga anga Samoa o le ao mamala. O le reifa silsilanga e whaapitoa mo le mamanu o lo tātou o toro. O lo alana mapapa au i manurewa manu ututua oi. O le fono asonga fua o lo so nei pe o lo so maiola su tonu leo au kuso lua whiluono e whaia le no fuanga masani o le Manurewa Sports Centre e Mountford Park i le tasi valu o Weymouth Road i Manurewa mai le se fulu le tai au a nga i le tasi le awauli. O le tātou mā lo whaapitoa le whionga i le li whaipula le Parliament o New Zealand ia Dr. David Wilson o se awanoa e whaafonga ai ma whesili lo tātou tunu ia ti nae le mā lo New Zealand e manu ia ai o tātou tangata e tala le awanoa mo suyo i kālesia ma futanga whaalaputonga ma so se Samoa e fia awai. O le nifa singa o le awhiloa i e foi le sunga ia esta tofilau te vanga o se tamaitai Samoa o Filifilia New Zealand First e tau vā mo le tofi whaipule o le tuma lo Manurewa. A mai a lea fono le sunga fua o na se so o i lea ma le whaatasinga wha le masina a le whaaliu le la mo tua asina sina i le aso ma le rofuanga lava lea. E te tala le nei whaatasinga i so se tua a e fia a wai. O lo sa unia le tau mawhtanga mamafa o le a woli
e Masaria i ele Asa Foundation. Morisi fa mtalanga vala wanele o lua tasi ono tasi valu o falua o lua tasi ono tasi valu o falua mo nisi fa matalanga. O nisi leon tanto fa silsilanga le utono mai le vaenga le fiafi e na wato valu mala fa miruta ta leo le tuna valu madatua ta le tuna valu le fiafi na awidantu leo le tanto poloka lame o le tatalo mo oe a wa lava i le mafuta mai le paia male mamalo le tanto tunu fa tala vatu ele sunga ya le monga le mafuta mai foi ele rivaenga le fiafi le tautua fa wa le radio Samoa poloka lame o le foi o le evening show ele nem foi fiafi o le sotofi io ingwala wi puki ingwala wi pukoko ia ma miki mali e foi mau fuala au le nei fiafi malulu o le sotofi Boy, one now, boy, say Nadia, oh, mana, oh, I little so I vai, lonati, no. So we are tao, ta eva, neo, beta, no, for, ile mali, o si, Salo
Alova Samoa. Wa ule nei o kasputi alu. A wale sui ale ngila wa ule kio. A eva mai ina se furu lima iwa kolu. Amo. Radio Samoa. Vevela a. Mai le vavau I le whaavavau Tu mau oe Jesus, I tell Mike that's my song. O le papa E le malue lue Lo uolo maualunga O te sao ai Mai le malosi o le itamai Mai le vavau I le whaavavau Tu mau oe O le papa E le malue lue Lo uolo maualunga o te sao ai Mai le malosi o le itamai Lo uanganga Whamanu ma whawhetai O le atua o le vavau Na te umau oe Si ia e lo leo malanga Elelei, elelei oe Malulu e mea uma moa u Silafia e ia o umanatu Le tua le maunga, le tua le vanu Bua bua pea O lo le lei, le lei mea uma Lo uanganga Whaamanu ma whawhetai O le atua, o le vavau Na te umau oe Si ia e lo leo maalanga Elelei, elelei oe Lo uanganga Whamanu ma whawhetai O le atua, o le vavau Na te umau oe Si ia e lo leo maalanga Elelei, elelei oe Elelei, elelei oe Tia fia lava e whaatalo whaatu Samoa I lau whaafafonga anga I le nei po Whaafetai le atua I lo o tauso I fua Ma le au nanga I le tatalo Ma le anapongi I aso whaipea
whaatalofa atu ia i lātou o whaataotolia i ngase iso o se maota ngase, whaatalofa atu i te māma tina mātutua. E olo o pūnu na upea i le tatalo e le aunua. Whaapena fo'i e kalesia, kono tatalo, ma whaafofonga, ma lātou whaafofonga mai, whaafetai, whaamalo le soifua. E mana tua le nei afi, e o whea ngai ma whaanoanoanga ono le malanga le maliu, wa whea ai o outou a inga, ma o outou neighbors, o whaafiafianga ma moonga, o sa afiafinga ma moonga. Thank you, Lord. Alofa o le nei polo kalame mo outou. O la mātou tatalo, ia pa i atu le anganga pa ia. Ia whaamawhana atu, ia toi tupu ai, le whaamoe. Ma maua le malosi. O sa alo me moe mito le nei. To sanga se yuli puliti o ato atalo fa Samoa. Tuloto ropasen le au misi pati. Ma se whaapoponga o la tātou polo kalame. O le tatalo mo oe. Hallelujah. Tātou whaatangisia le pule alofa i o wa elenea fiafi. Mō tātou tangata. O le tātou tusi whaitau, o le salamo e se laurua sifuma le fitu. A whai e le ati na e Jehova. E ngā lulu e fua lava i lātou, o e ati ai. A whai e leo ina e Jehova le ai. E mata la fua. O leo ina. Alleluia. Salama se laurua sifuma ta sifa mai. E le tu uina mai e ia mapeva lo vai. O lo leo e le tu le moe lava ia fauta. O le leo ia Israelu. E le tu le moe ia, e le moe lava. O Jehova o lo leo ia, o Jehova o lo paolo lea. I lo uitu tamatau. E le taia oe i le la le au, po o le masina le po. E leo Jehova ia te oi i mea leanga umalava. E leo mai o ia i lo wanganga. E leo Jehova i lo rufafo ma lo rufale. E a mata mai nei lava. Ai, e o i le whaavavau. Alleluia. O le. E le leile na o lo tātou watua. O le atua e a mata mea, e le uma ai o i le whaavau. A fio mai, lona alofa pele, lona alo pele ia Yesu Keriso, aleluia. Na soifua mai, ina ia whaamanatu, a tili ia i tātou, e ia i le ola e whaavau. O lona finangalo, ia ola manuia, i le olanga nei, ai sili ai, o na ola i le ola e whaavau. Alleluia. Ia whamanuia atu le li. Pule maratama i tai pule o le Radio Samoa. Pastor Louis and Anne Bonifacio. Ia e maise fo ili tama i tai ia Julia Amosa. Susunga i whawhiangaingo e kalesia ese. Ia e maise. Ia le apostolo o le ekalesia Emanuelu ma whaifia uma la mato ekalesia. Le ngalo ia i lato. Le avatu ina le tato mawhtanga. E ala i le suafa manu malo iskeriso. Amen. Amen. Tai sa sanga. Stato fa malo sil ne ia fia le amaua mai lea i le tusi e Isaia. Mata upu e fase furu se tusi walau i loa. Amen. O se mata upu fo i walau i loa. Faita wina mai ni fua i upu e fa bea. E te le i loa ea. E te le i fa alongo ai ia. O le atua o le vavau. O Jehova o le na faia tulu inga o le lalolangi. E le vai o ia. E le tinga ina foi. E le masu e ina lona mafau fau. Na te avatua le malosi. I le ua vai. A o e wa le ai se malosi. Na te whaatu putele i ai le malosi. E vai ma tinga ina tama matutua. O tau le a foi e pa u lava i latou. A o e whaatalitali i a Jehova. E tu e whaafowina lo latou malosi. La tau te si ia e apa au e pe o a eto. La tau te femo ei a e le vai. La tau te sava vali a e le tinga aina. Amen. Isa ia nai fase fulu se fulu valu e ole. Tu sultasi. O le fionga le na le atua mo i tātou. Amen. Ile neia fiafi. O kerisiano o lo vai. Mo kerisiano o lo mai le tinga aina. O iai ma whaafita uli. Po a lava matu ia o le soifuanga. O lo o sila fia e le atua le vai o lo o ia te oe. Amen. E le na o le taimi nei. A o isi fo i taimi o mawai.
Fa mai tā vita i le salamo i se lau fāsa fulu luopa i upe tolu. Na lai loa lo uloto i te tonu i ate au. Ona e sila fia lea e oe o lo uala. Na tu e la tau le mata sele mo au i lea lava ala. Na o savali ai. E sila fia le lei lava. E lea li i le mea o lo e iai. Ma o lo sa iri mai o ia maua oe. Ina ia ona ave ese ma faa maamani avenga. O lo e tau ave ina. Amene. Ia faa malo si atu i ate oe. Ma toi tu ina atu i ate oe le oli faa tupu ina ilo malosi. E tele na wani a o onga tātou te maua. A o tātou sa vavali i taimi o puapua ngā mawhainga tā. O taimi nā le wheme mea ai, o le popole, o le atu vale ma le mautonu. E le ngā yo i atu i lea mea lo mato, le mapusanga. E te langona le vai o le tino, pe a le aise suinga e maua. Po ngase o le tino, po fuafuanga o lo fia whaataunu uina. Ai pa ngā, ua tuai o na maua se suinga. O e fiu i te talo, o e vai lava. Fai mai lea nganga le wha maalosi le neia fiafi. Slow down. Savali le mu. Lo ia te oe le atua. No fo ilalo, sit down. Fa afi le mu lo tangata. Toi tō mā natu matala noa. Ta talo pea i le atua. O lo ongalua pea le pule o le sele selenga. E teu vine. E vele ina ese ni vao. E fa amuta i lalo ni la uso ona tutupu. Toi to fafanga. Ma fa asusulo na tō vine. Se i ona vaaya. O toi fua le mai vine. O le tō vine. Amene. Mene. Filipi mua fai upe ono. Wa o mauti noa le nei lava mea. Na tatu i loa uma lava le apostolo ya Paulo. Fai mai Paulo. Wa o mauti noa le nei lava mea. O ia na amataina le ngā ruenga le lei to tonu ia te outou. E wha atu atoa ina i lava e ia e o atu lava i le aso o Yesu ke riso. Ma tai o se fulu tati wha upo lusu valu o le tō se fulu e loa uma lava i le matau au. I outou o mai a te au outou uma o e ti ngā ina ma mawhatia i avenga. O au fo i e malo lo ai outou. I outou a moina la uamo ma i outou wha a o ia te au. A wa o au le anga malu ma le loto maulalo. Ona maua lea o tau le malo longa mo o tau anganga. E ave ngō fie la uamo. E ave ngō fie e mama. One more scripture, I think. Ioannes fuluono. Whaibu sulima o au nei o le vine. O la o tau. O le tu mau ia te au. Ma au ia te ia. O ia lava e fua tele mai. A wae le ma whaia o tau ona whaia se mea tasi. Pe a hau le iai. O le tātou wha malosi le nai le neia fia sa mo tu wane yo au tafa. A o le atatala tātou leina tolu fitu. Ta sili mai va tolu ia talu sanga ma tu loto. Na mai le vai aso. E le leila vale atua. Amene. Asa uma lava. Aleluia. Ia le wa ele tātou vala au le wa sang. Glorify you. Fa felo ia tu le leina sa no mai. Talo fa tutu va se tolu ne tula ia si malulu. Talo fa tonina. Ia talo fa lava. Ia te o tu mai pisa al mota. Ia bombona mulia tule nganga fa tai. Mole upa malo si fo ne tula ia fiafi. Aftai tele lava mole fa malo si ia fionga le tua. Aftai fo mota al sanga molie. Avaias, maleva ias. Amen. Ia ai o mana o masani lava ina tsi tomato ina fa malo mano walo e mai se sia o khale sia to uma lava nei tamati na matua mi se fu ina yalum fa nau ia mi se fu la to lo fa to to no mauta malawa ia ai mai se to no fa le mai na yo ai nga uma lava e mai tu mau e mai se nei mauta nei tanga tamati tua fale mai nai whanau e me se la tau lava ma fatia i mai tu mau nei o la e le whangalo ina tunu tatou mawhtanga pa mole e me se nai o ainga umai so se tua na lang o lo iei uso tua ngane ma la tau whanau e me se nai o ainga uma e me se fuisi au whanau te angai mo se au nganu e nga nei po e le vai aso foi le aso mua ia nei whanau hui whai winga ia onga. Ia mana tua tātou fu. Tālo pa mole. O ia mana o mia le pisosoani nei tula le pō le ea le sami o le lau le ere. Ia e tu ina tulu pa tātou fu. Tālo pa mole lava. Ia tātou fu i lo mana o mia le pisosoani. Ia e
li whangaluina la tau ia mana onga na tuina tia te o tau nei tu la po le ava mal whalo alo whakatei tele lava voltalia mai wala au. Pia le li atonina wasila fia le atua mana onga o le afine o le atua le ata o le upu nei afiafi. Aleluia. Fai mai le profeta Isaia. Na te avatu le malosi e u vai. A oe wale se malosi, na te whātupu tele ia le malosi. E vai matinga ina ta matua. O tau lele a fo e pā u lava i lātou. Ai whai mai a oe whātalitali a Iova. E so e whaafo wino lo lātou malosi. Whai mai e si ia e o lātou apa au e peo aitu. Whai mai e whemo ei, ai le vai. Mai e sāva vali, ai le tinga ina. Tātou o iluma le atua e ale le talo. Le sua famano malo Yesu Keriso e tuina tuai le tinaya atonina. Aleluia tuina tuai lona ainga le famalo longa whanau ainga atoa tamanga lue manu malo whamalua whanau whea ngai mga luenga a onga whamanuia i la tau le ekalesia atoa whamanuia ia i la tau o lo tutui pule la haleluia le launga ino le upua le atua. Aleluia whamanuia i ona atua ngale ona uso ele ngata ilea ona ainga ainga atoa whamanuia i la tōlo tala ia lo na fina ngalo lo maa tua wawa e feta lai lava tamai le Yeremia tōl fai upe tōlu bala au mai a teau ona o tali atu lea ma o whaali atu o mea tele ma le whaingita o mea tō tele iloa a o mei o saunia le atua mo lana whanau o ia lo fatu ia te ia whanene ina whamanuina suafo le atua whaauauta malau whamalolo ya atonina male ainga ato le whanau fe ngai mga luenga ele ngata foi leo o le susunga le whawhengai nga lue manu malo whamalua e iaila u whamalo longa ia te ia aleluia le ngata foi lea tama lona ainga ato wale aise me lilo i lau sila whanga le ekalesia i la ato o lo Iai mautofi, aleluia. Ia whaamanuia i la tau leu lufafo ma leu lufale whaamanuia i le launga ina o lau upu. Wawa e whetalai e manuia le me awinasi e lau upu e leso e whaifua mai. A e manuia le me te whinanga loa i le suafa Yesu. Amen, amen. Whaftai le lava le talia mai se mana o mai tu ina atu ia te o tau. Ia ki ia lava le atua sanga whaafua loa lau tau taifua. Ia tino le loto le mawhau e sili le anganga. Ia au wala le au nai luna fina ngalo e ala i tofi masi ute o lo ngalo rue ai. Ia whamanie le atua netu la le afiafi tau ngalo enga. Ia whapea fol tau whase umanu o lo tuma le poe. Alo whatele mo o tau whato whase fua. Whase fua tonina manu ia tele. Fua. Aleluia. Ia whatalo whatu tatu balau nunga le laina. Saunua mai? Ia swafa manu malo Yesu Keriso le Nazareta. Ia whatalo whalo ia tuai au tō fionga katua. Alon tarsanga ma tuloto malo le musai malo po le pale malo le pato to bala le tua ia o mana onga masani lava o Paulo le telefoni ia malo Paulo yo ia na di maua ma china ma fanau ia ma si foi na foi chama tu e kalisia toa ngai fantinga ia sam me se foi se o tofu e lo i pale mai nava o leiloa e whapea foi na yo mātou ai ngā uma e nisio whanau o pale mai e me se o mātou papai e whamona mole lava i tina tawhisanga ngā foi wa a mai a foi fontang e le mawhtanga stalo se a mātou e kālesia whapea foi le mano le kalesia le whamano rosi. Amen. Yo le vala ua tule ma le whaanohalo lava, sa lomi mtansanga mtuloto. Amen. Ma le whawhenga malolo manu ia whaso. Tua ia one, ta mone mōre lava. Praise God. Tu te ilo tu. Ai mai se lau sunga le nai vala umai. Ele le lava le atua. Yo ele. Hallelujah. Awa fo ila ole atua ele o se atua fai mea fa alilo lilo. Fai mai le Roma e lima fai pui valu. A ua fa ali tino. Ina mai ele atua lona lava alofa ia te itatou ina ua maliu ke riso.
Faali tino mai. Ina ua maliu ke riso. Awa ele I maliu faalilo lilo ke riso. Amen. Aleluia. Na baba ai uma I ai lela lo langi ai whaamata ngā ke riso rungo le sa tauru. Aleluia. Tasi lava le mafuanga. Ona ole alofa faali yani ole atua. I mana onga ona tangata. So se tuainga mana onga. Peila ona e faalia mai. A mata mai susunga I whawhianga inga. O e malo lo. O ta mama tina matutua. E o lo tono maota ngase ngase. Se ia o ma ia te o rua mali whanau. Aleluia. E me tala tispa ia o e sa ili e maua. Amen. O e tu itu I e ta tala ina mai. O le ta talo. Pa mole mole ta ma. Se e ta tala ina. Le mana la wafionga pa ia le bala au mai alo watali. Aleluia. E tali tonu ina. O te atali e ana ia te oe. O te atali ina te sa ili ma lo ia te oe. O se atali I fo ina te si iti atu lona ainga. Ma lona faletua ia te oe. Ona e ia le mafuanga. O le mafuanga. Na te whaatua tua ina lo mana alofa maleanga le lei. Aleluia. Praise God. Aleluia. O le mea lea, e tali tonu ina ai foi. Ne tali mai o le atua I o mana onga. Aleluia. A wata ma o o le atua tali manao. O le atua foi e whaafonga talo. Ai e te sila foi. I le loto ma le fina ngalo le tangata e tau watu o e malo mamalu. Aleluia. Le atua whaafitai te le lava. Pei ona tā ua, o mea ua umana tō laulawina e lo wātali. Ai ele tatanunga, ele o se atua longo noa la ua fio. O le atua e te whaafofonga, o le atua e te sila. O le atua e tumu I le alofa fua, ma le alofa tū noa. O la mātou te talo, ta mā ea, ia whapenana whaatau nuu le mana o la ua fionga, ua e fola mo lo lava atali. Aleluia. Ia whaamania lo na ulfafo ma lo na ulfale. Whaamania fo I whainga malolonga. O le neipo ia I lātou umalava o ena tā ua. Aleluia. E ala I lo suwafa Yesu. Amene. Amene, Paulo. Au te lele ama ma le whaanoalo. Mole ati le nganga whaafai le lava I au tō fionga whatua. Hallelujah, Jesus. Ngā luenga whai mo fie la o tō ngā luenga. Glory to God. Ina na oli le nganga o le tua. I le whaongai no tō fionga. Amen, Lord. Mo nā tō su whai atu ala talo. Ia talo lava e manu mai langi. Amen. Thank you, Lord. Ia au tō fionga I whale tua. Awa upola le tua whaafai poi upola le nei pō. Whaafai mo tāru sanga mori mai. Hallelujah. Foi le tua le apo le taimi sa mal tua matalo le ia ngale le tua I ngā mano longa mal sua tu ma tala o sawina al mano le toto Yesu. Hallelujah. Apia foi sunga ia se humano lo tulai. Thank you, Lord. Ya cho for tua ya no swafa Yesu. Amen. Amen. Whawhitai Paulo soifua ia. Soifua. Soifua. Tolu fiti ta silima I tolu. Hallelujah. Whala au mai mana ia le ta so o mai o nai laina ia. Lua le ala vai mita I laina ai a tonu e te whai se ta talo. Ia mamita I le laina. Filipi e whai upu e ono e o le fitu wa. O le e se le mana I o le nei tusi e Paulo na utatu ilo uma. O la Paulo le nei. Whai mai ia whai upu e ono e o le fitu. Pai mai Paulo, aua nei popole o tou I se mea tasi. Ia whaailoa atu o tou manao I mea umalawa I le atua I le tatalo. I le whaatoa. Amen. Atua ma le whaafitai. O le manuia fo'i mai le atua. O loo siri lava I mea uma I manatu I ai. I leo ina ai o tou loto. Atua mo o tou mawhau. Ia ke riso Yesu. Amen. Po ai lava o loo fia maua le nei tatalo. Tango e tu I lalo Filipi e whana, e tusi I lalo e saula uo, e whai ai le tatalo lea mai a sanga ma le vaenga ma lomi. E tatalo ai, I fisoso ani mai, a le au tatalo, ia ma vai pia po oie,
Pala mai tama mātou te o atu ia te oe malo mātou nau lava. Tama e moni e avanoa mātou laina e moni ele o iei se pele o iei se fia vili mai le atua a olo o iei le fia iai ia te oe. Mātou te iloa ele ai se tangata. Ile nei lalo langi le atua e ola noa e fia mana o ila wafio. Mātou te tatalo mo ila tau na awane popolo ila tau po o amea o mana o mia i a inga tama. Mātou te tatalo le atua e whaaoso. Whaaoso pa iatu pa iane ia ila tau tatalo. Tu ile atua. Wa ole manuia le whai mai ai Paulo. Ole manuia e maua e ila tau uma e le o tatalo. A o laena e nau i eile loto. Ia le o whao ngā ina i mātou te tatalo ata mā. Fisoani wha malo sia i mātou. Wha ato atoa lo mātou tali tonu i lau fio. O mea uma mātou te mana o mia. E maua i lau fio. Ai ta mā i eile le me te tau na whai. O le mātou o atu le ia te oe. Ia po le whai fo i le wōlai au tafa. Ia po le whai fo i le ainga i le whai poipunga. Se whai mai se tāta talo o le la whai e tātou lotu i le nea. Ta mā, o mea wha pēnā, le nuai ia e alofa. Ia alofa mai ta mā, alofa atu. Ia te i lātou. Ainga whai poipunga, whanau. O moi mitinga a wa a inga ma le lumana i nai whanau. Le malulu o vevesi o te iloa le eise a inga le o eise prayer need i totono le lātou whale. Ta mā pa i atu, pa i ane, pa i ifo le atua. Mātou te tatalo i lo lātou whale a nganga le atua. Wha a malo losi po le a lava le vai. Wha a malo losi i tāpua inga e mawai le fia. E mawai le va i atu i le si kerisiano e le uso a kerisiano. E mawai fo i le wha alongo i a wafio ngesa. A whai o lae ngase ia o lai ai e o le ia e mautofi le ekalesia se ia luatu lama mawhai atu i elders o le ekalesia te talo mai lava mo mātou ta mā awane i ngalo ia i mātou wha ataitai o mea mātou te whaia wha mātua e wha pēnā foi o na o la e a mātou whanau ma wha ataitai i le atua asia si atu le atua e po ai o wha vai le nei a fiafi asia si atu le atua leo lo punou leo ai mai se e o lo anapongi mātou te tatalo whaailoa atu la wafio. O alawa mea lai nau iai a inga le atua. Ia e a fio atu. Ia whaali lo feta lai mai na iai se oso e ave le kalesia, iai se oso e ave le wo. Oka se anga le leo le atua. Se iwa aila wana pongi e fitu aso sau. Sau e nofo mai lalo se tala atu mea na maua mai le atua. Ta mapi o le winga le nao le tatalo pa i atu, pa i ane, pa i ifo asia si atu ta maa. Fa malosi fa tu lai mai o mātou o mātua ia e mai se fo ie o lo taitaina ainga i le suafa o ke viso amene ma amene ia na o ele na tatalo tolu fitu tasiri mai vatolu lai fia lava le tofai ale malu tali atu pra ese se fia tala no mai amene ia la o fai se isia tato tatalo ma fa tali atu le tato laina se sau no mai haleluya Aleluia. Ia o vale pa ia Israelu le atua mai le amatanga ele ai lava stusa maoi. Amen. Yesu le li o le ola nei ma le ola fo i le uma. Olo walofa e au ngā tupulanga lava lea. Awa e iai atua ese waifo iai tangata. A o atua e ngata. E iai taimi mate ai atua na. A o le atua lea. E au ngā tupulanga lava lona wha maoni malona alofa. Ola mata sa iri ngā malomo o tangata uma. Atu nu uma mau, atu nu ulata mai. Hallelujah. New Zealand nei. Hallelujah. E tali tonuina o loo fola ma whawai i lātou o loo mana o mia mana onga ese le atua lo mātou tama. O lawa fiore tali. O mai mapuapuanga, o le malanga fo'i, ale maliu maleoti. Aleluia. Ua le utu vale. Ai, e whaalata atu. Amen. Ia te oe lo mātou tama. Ina ia e whaafufonga matalia mai. La mātou vala au. O lau whananga. Ai mai se fo'i o lau whaamalo longa. Aleluia. Tama o lowi ai e iai lau mamalu. O lowi ai e iai le malo longa. O lowi ai e iai le whananga. Aleluia lo mātou atua. O lowa lofa lave ai. I whainga malanga fo i le ea. E mātou te
whaatangi ina le atua i le suwafa manu malo iskeriso. Ia o le sami fo i ma le ea. Aleluia. O le lau ele. Wa tasilo mātou whaatua tuanga o lawa fiole tari e manuia ai. Amen. E malolo ai. O ia fo i vai tau o le soifua. E whaia maawala. E toi fo i mai ai. O tangata ia te oelo mātou tamā. Ina i toi li liu ese ina mai inisi fo i o tū maanga. Aleluia le. Tu sai malo finangalo. Ai fo i mai e fo i atu oi. Ona walata alo toi a fio mai. Lo mātou watua pa i ai. Suafa manu malo i iskeriso. Feta laila wa fio mo lau whanau. Aleluia. Fola atu iai. Whamanatu atu iai. E iai fo i ainga ua male pelepe. Pa amole mole. Sei. Whamanatu atu i le tamama le tina. E iai o la tofina e fo wai ia. Amen. Aleluia. Toi whaale leia ainga. Toi fo i mai e fo i atu oi. Ba ai ilo i mata o le whanau. Aleluia. O le whanau. O wa fionga. O le tofi lea mai ate oi. Amen. E tele mea ta alo e whaatau mai pepe whaalu i le wila. Aleluia. Ai mamate. A o le mea lofa whaariali le atua. Na au maia ia te oe. Na au maia ia i tātou uma. Aleluia. O le whanau. O le tofi lea mai a i ova. Lo mātou tamapa i ai. Se i e anga le lei ia i lātou malava. Whaamole mole o oe whaia whaale leinga. O oe maru wale matangi. Sana. Amen. Ilungo le sami. E maru wai foi. Ilungo le lau ele. Tu maanga mata ngā maanga ese le atua. E ese lo le leita maa. E te fola mai ia i mātou. Awha apea mātou te toi fo i atu. A mātou li liu ese mai tu maanga mata ngā. Ai fo i atu i atu oi. Ona e li liu mai lea. Aleluia. Ma e whaola. Ma e whaatulai. Ma e whaamawhanawhana i o tangata. O sana, aleluia. Olo mātou iai fo i le neia fia le atua. Wato a wha i mātou. Aleluia. Malau au na olo o whaafea ngai ma le ainga o la mātou wala leo. Tama ea suafa manu maro iskirsu. Nai whai mai to o roto o tōru. Ale wato o wha mātou. O mātou wala au atu wha a mole. Ta lia mana onga iai fo inisi o le o mawhai o na wala au mai. A olo o tumbu le loi mata malini. Aleluia. E iai fo i tangata. E le mawhai o na la tau roi. Telefoni mai. A lai wha a fonga mai. Suafa manu maro iskiriso. A watu iai lo manga malama. Opo ia i la tau tama ea. O Yesu kiriso e o e lava le tali o nei me uma. Ua mātou wole mawala au atu ai. Amen. Amen. Talo whaia e sisi tatu tatalo tuloto. Aleluia. E ole au tatalo mo a inga o lo fia maua sosoani. Aleluia. Aleluia. Tatalo mo a inga ua le lava le whaasoa le aini mea nofo ai le lava mea ai. Aleluia. Ia le lava fo i tupe tutongi ai pili o nai tamaiti. Aleluia. O sana. Ia le au mai ala le whetalainga a Yesu tala le a mātai o fitu whai upo e fitu. Mai ia o tō le atu, ona fua ina mai ai lea ia atu o tō. Ia o tō sa ili, ona o tō maua ai lea. Ia o tō tutu i atu, ona tō ina ai lea ia atu o tō. Aleluia, ile Profeta Isaia e ono whawhai upo e balu. A o le nei, le li ie, o e lava lo mātou sama, o i mātou nei o le o mea. A o e o le tufunga, o le ngā luenga au i mātou. O le whaipu o mea, e le pule ea oi i le omea, e whai ai le palunga, e tasi o le tasi ipu, o le mea e le lei, a o le tasi o le mea e whaatau waa, tātou te talo, le atua mamanae, le ou le pule e ou le mana, ua mātou siti atu lau whanau, o lo fia maua lau fisosoani, ta maua na o oe matala ai le langi a te i lātou, pa i atu pa i ane, ta maa i a whawa noa fo i a ofisa lātou te o atu ai e maua ai se fisosoani mo i lātou, wawa whetalai lava le Filipi e whawhai upa suuma le iwa,
a o lo atua e faa atoa ia te o tau mea tau te matiti vai e tusa male faulai o lona lava vi inga tu ina atu ai mea uma lava tama fia maua le sosoani e lau whanau ia o oe o le atua milionea ia pai atu pai ane i la so o lo maua mea fe sosoani i lau whanau tu i atu ia si mea lea fia maua sia a inga lo mātou tama mātou va aia foi tu tonu a onga e iainai a inga i le lava le whaasoa tama mātou te talo o iau whamanuianga ia le te lato pa iatu pa iane whailoa fo inisi o lo fia mawal sosoani na ia a inga tama o le milionea ia whamanuia ia te lato o lo mana mia le sosoani i lo suafa Yesu. Amen. Amen. Thank you, Lord. Tolu fitu taslima iwa tolu. Le ala vai ava noa tātou leina ia a le a uwhaia sisi a tātou te talo. E peru e se fulu fai upu e lua se fulu wale tolu. E peru se fulu fai upu e lua se fulu wale tolu. O whaalongo fai uamana faita. I nā tātou tā au fi mauia i le wha moe moe. Mo tātou ta utino atu ma le fo iai. A wae wha maoni o ia. O fola mai. Ia tātou mana tunatu fo i le tasi. Na ia tau wha atupu ai le alofa. Ma ngā luenga le lei. Aua le la fo ina le wha potopoto ina o i tātou. Pei o le māsani o iai. A ia wha mawhana ai. Ia atiri ai foi. O na wha apea ina ua o tau iloa. O le aso o lo taulata. Le aso o taulata mai. Ta mama tau te talo mo e o wha vai le anganga. Ia e pei e te le ta unga ta mai te sila fia lo mātou nau ia i foi o mātou a inga. Le atua pa i atu pa i ane pa i ifo wha atula i mai le atua e. Aua ne ingalo fe so ani atu ia tu maulo lato fa moe le atu aua ne ingalo aua ne fa sola ina i me tele o le lalolangi le atu wai pe o le angi le matangi fa pe na foi ona lele ai mata fe ai ta mama tu ti talo e ta ua lo mato fa malosi o le tasi mato ti talo i kale sia uma lava ile me a lofa lea o le fua o le anganga o le lofa male fifa o mato uma lava ta ule nei te talo ta ma ia e alofa mai me alofa na au mai e ke visi e so ani e fau wailona e fau waile e kale sia le atua o mato winga ia mala mato fa fsanga i male tasi i to tonu ngā luenga i lunga o wala tele vavave o ngai o mato nei pas le atua ia maisi lava matua ta ngā luenga o ngā lulue ai le atua mato te talo so ani mai le atua aua lava ne ingalo ia i mato le atua e ia lo mato sau le olanga o lesi fa pena fo i mato no te tau ona mato teacher po le upunga asanga teacher o ina mai mato fa alongo ia taimi sasi ai le tuai ia ma losi le mato fa le nganga le tuai fe so ani mai le se tali i o mato la lolangi fa ngata o ia le tuai o le tali lava o le fa ma losi o la mato mafutanga va la lata mala wo fio tama le fe alo fani fa manuia fa iponga malava ia mautu ia malu le tuai ile suafa o ke riso o ina le tuai e pe o le fawina o le kalesia e fa pena fo ile tuai na fio mai ke riso mai lana tala I will build my church o le a faula lo e kalesia e le ma fai to o se oli ona lato fa mele peina mafutanga fa le ainga mafutanga fa le fa na uma matua i le vao le tasi le ava to tonu e kalesia o mato tu langa mato te ia ile tuai o mona e tu ina ia mato te talo ia fa pena le atua i masaula o tala tu lo Samoa a ole upu moni lava mato te mana o mia le toe fa alongo ia upu le tuai a vai lo mato fa le nganga o le fesili ia laiva aia tu lava la ia salo me lotu ia sa uma ta mama to te talo fa mangalo le taimi mato te vai ai le tuai fa tu la i mai le fai mai paulo aua ne ingalo ia i mato le fa moe ma le tau tino atu aua ne yo mato fe foi ia i le tuai fa tai fa mai paulo fa tai mai ia tau fa tai imitate me when I imitate Christ o paulo lea fa mai paulo fa tai mai fa tai ia sanga la fo walu fa tai tu loto la fa tai ia sa se umanu ia la tu mai wo fai mai alo lo tama i tele upu le tua o le tua mamalu o le tua mamana e te mala malama yo mato ngana le tua a lo fangia le fa le nganga Samoa a inga uma le tua ia malu pui i mato
tātou whawhetai mo le au tatalo e to atele o lo I whafo atu o le nei maota le atu ai. I le suafa o ke riso. Amene ma amene. Hallelujah. Hallelujah. Ia malo lava tatalo lo tai lava ile atu. And tu loto. Amene ioi ma tu loto. Ia. O sana. Ia ai se I o whaia fo ila se sia tātou tatalo. Amene ai. E winga I le lofa muti vale o le atua. Whai mai. As the Father have compassion on his children, so the Lord have compassion on those who fear him. Without that overall. Yeah, hallelujah. Ia patalo fatu tatu blau lunga le laina. Sawa mai. Yeah. Talo falava, talo sebua la le laki. Ia, le laki. Hallelujah. Le laki lava nei ata wizi mai. Mai mole. Mana amia fia so soani fu ia tato tau petitale tamale nani. Ia le ngata leo na ia tama ia to fila lulma sio na uso na fu mai la fu sai fila mai. Ia matsa te masia ufana fa mole mole. Malaya la tofa na msia o kale sia tamam tina matu ma ai paitas ia malaya fo sia tolo yon tofa fina mausom mala tofa na fa mole pa pena e uso mo tuangan ia o ita nei fo nei ai o mia nei ai fa mai fale ma ia le se tonga fiti ma fa ina fa ia te o lo tua ua ia nei la bala la fa pe nei la ba ia ava mal fa alo Oh, glory to God. Hallelujah. Yeah. Amen. Peia ona o fa tino atu mo mua ia le salamo e se lama le tolu fa upasfuma le tolu. Ia. May as the Father have compassion on his children, so the Lord have compassion on those who fear him. Fai maila. E whaapei o nā lofa muti vale o le tama I lana whanau. E whaapea lava o nā lofa muti vale o le ali. I ye ma tatau ia te ia. Oh, hallelujah. A wawhai mai. O le matau ia Iova. O le amatanga leo le poto. Amen. A whaila o le amatanga leo le poto. Alleluia. E tātou te iloa aila. E iai le ata mai lau te lelo loto ma le maua lunga o le atua. Aia. Alleluia. E malolo ai le mai. E malolo ai ngase. E malolo ai mai le mafaufau se o atu I le lofio o au. Alleluia. Le laki. Matou te loina lava o oio sitina e tawanau. O oio sitina tui pea. Alleluia. Ua matou whalongo atu foi. Ia, ile to tele o sio ainga e te ta ua pea lava. E te li oi. O ainga uma e se lo taulongo longo. Ia ai fa matala tispa ia awa tu ina lo o tu taulongo longo I mea lelei. O mea ia ta ua mea lelei. Alleluia. Ioe, o le taulongo longo I le alofa o le atua. Ina ia wha amalo lo. Ma wha fua lo le soifua. Alleluia. E te iloa oi. O ama whatianga na e te mawai. E ele tatonunga ua o lo o stina e tausi matua. Tausi ainga. E le na o lo ainga. Alleluia. Awa e tausi lo ainga. Tausi le ainga o se utoa. Tausi so se ainga o angos. And aunties o te iloa le e te ta ua mai. Alleluia. Amen. Awala ne I e whaitio. A ia e wha tali atu I le atua te iloa oi. Oka ni whamanianga le atua. Lai wha tali mo oi. Alleluia. Talo ina iang le leile atua whamanuia le tamau le ainga whamanuia I siau whanau. Alleluia. A wafu o le whanau o le tofi lea mai le atua. Ana e te tausi ai. Alleluia. Ia tala tispaia e aba I lo tamama lo tina. Ia le ai ki nganga I ki ngai. Nganga e whale ma leba lo soifua le atua. Alleluia. Ia lo mātou watua pa iai. Ia e tu ina atu pe I o ma whana wha mole ta ma. Sei e a apa atu.
Apane, apai, sei si atu I loa fine le atua. Ma ia fofo ese ina mawhatianga ese o le tino. Pona aibi o ala toto o mea umalo mato tama ea. Ese mea whaingatai lau fio. O le tari ele ai. Awa o oe o le atua na e whaia le tangata. Na e whaia le tangata. Na e le whaia se whatu so sis. Ai na e whaia le tangata. I lo lava whatusa Iova. Aleluia. Aleluia. O la mātou tatalo la le atama. Se whatupu se fia fo. Ma lo si fo. Hallelujah. Praise God. E whapena ona manino a tili ele pa ai tinane ia te oe. Aleluia. Ile su wafa manu malo Yesu Kiriso. Ia la ngona e lato uma o loo e au maya I tono le nei fonte talo. Lowa lofa tau longo lo fai pea mo I lato. E se le mana I le mele tau longo ai. E te le o tau longo ina I mai fa tau ni tupe pe fai se pidi aki po le ase me mawata. Ai tau longo ina ia au mai le ola mai le tua. E fa ola ina I tangata lo ainga. Aleluia. E ale le sua fo Yesu. Amen. Amen. Papai lava le tu no. Sa lava tu sa noanga. Le ala le te mai na o itane lava ba itane wai. O mana yo matu la tu matu. Fo ta o mai nei. Papai lava tu anga le mai lo tu no. Papai lava ma pahalwalo. Tele o male ainga. Isa I pese fo ba fo mel falmas. Ele se la toto fite fai ia lona winga la fo island tato. Ia le lava sta vivia ia pa tele le lo fatu no. Ia o to wa lo fa fo ele mai tai mi tato to se lo ia til. Ai pa mania foi le tama le langi ia o to tai mi to to. Pai atroi nei tō. Tai lava milika. Tai. Ia. Okay, alo ele tina. Tai, pa mania foi le o tō, pa ase fua. Ia. Tolu fitu te silima iwa tolu. Nai mana I o le mau mai lava kos tu loto. Ia la o talo mo tangata mai la o mai se ukuma le apionga ia le atua. I le ma rekole e lima alona fai upe lusfu ma luasfu ma tolu. Pauta foi, wa saule tasi o e pule sunako ia iroro na ingoa. Wa na ilo o ia, ona whapa uwa I lea I ona vai. Ua ia matua ai oi mai fo ia seia. Wa whapea mai, ole a oti nei lava sio ua fine. Ia e mali watu, ma ia e whae e u au I lunga ia seia. E malolo ai, ona ola I le o ia. Ona lama maliwa tulea maia ua muli atu fo ia seia le motu o tangasa to tele mala sofe o mai lava ia seia ia vi ia le li ile suafa manu malos Yesu Keriso tu ina tuaila na fanau o to tono fale mai so se fale mai le ngata le o fale mai o tangata matua to tono ainga aleluia o mato siti atu ne afiaf e ala ila upu aleluia o fetalai lava Yesu Keriso I o to o mai a sea o to umai tinga ina maftia venga o a fo e malolo ai o so ia o so a moina la uamo ma ia o so fa ia te o leanga malu ma le loso maulalo o na mauale o so le malolonga mo so nganga wai avengo fia la uamo o la avenga fo e mama ia le suafa Yesu Keriso e pa ia tuai la fa malolonga o fa lava e malolo ai la fa na to sono fa le mai lo ma so o ia mai tinga ina ta o tonga aleluia wa ma si iti atu ile nei fiafi ile suafa Yesu Keriso wa we fetalai to lua to tolu e tala noi lo suafa e ai fatasi mala wa fio tama aleluia we fetalai foi au se fefe wa te yati oi au se te pai wa lo tua o te fa malo sia o e moni o te fesosoani yati oi wa o lo tua ia lo fa malo longa tama ia ila so I to tono ainga to tono fale mai o tangata matua o na le upulava Yesu
Yesu Keriso, le suafa Yesu Keriso, le Nasareta, e pa ia tuai lana wha malolonga ia te ila te o le ngata fo ilea, i le whanau o lo o mau le fulu, le suafa Yesu Keriso, pa ia tuai lau wha malolonga, malolo atu i lo ma malu tamai le leipo, ia mau i la tau se moe file mu, e ala i lo suafa Yesu, amene ma amene. Amene ma amene. Ia, tolo fitu ta silima iwa tolu se le lava le tātou taimi. Ia le au whaia si tātou te talo. O te mawhau lava i tangata i o le iloa. O ta ule upu leo le iloa ile o se upu so ona whaia. Ua vevesi, ua pisi meo le lalolangi. Tono lai le iloa ai ngā luenga, le iloa ai i fiafianga, le iloa ai i mea uma lava E ta talo lava o le winga o le anganga o le ta talo mo oe. O lai ai a inga, o lai ai ia whanau, o lai a mea e o lo. Matou te ta talo ma le anganga. Don't get us wrong. We love, le mātou tatalo ia mautu a inga, ia mautu whanau, ia iai le alofa, mātou fia tatalo ai la, a ngā iai a. Whai mai ia paulo, ia tasi ma tadi tonu a i le alii, o outou loto i le alofa o le atua, i le ono sai, a iai le ono sai, i le ono sai o Keriso. Mātou te tatalo a tātou wa ai le news ma e wa wha umatia soifua ma e o le ona le ai le aise pūlenga o le olanga wa aru le atoa ma tatalo ma te manu i a inga Samoa ma lava mātou te tatalo ta mātou te o atu i la wafio wha angangana mai lo ngutu tu lou Samoa o lo wha afufonga le atu wai mātou te manu i le ola na au mai i la wafio mātou te ola ai le ola ina ia tautua ai o le ola ina ia ola le tangata a wā a inga, a wā tunu le atu wai, a wā le manui o whanau ma le lumanai, a wā ta malo la tau sau, i to tonu o le whauina o lo malu, lea whai mai e tu na o sau, ina ia whai lo malu, e le ma whai e whai to toa, o le winga la lea o le tatalo ata mai, e le ai o a uma wha o songa le ti apolo ma mea uma e ono so mai, mātou te tatalo le atua, ia tu mau, ia manatua le a inga, ia manatua le whanau, ia manatua le whai poiponga, ia manatua tautonga, ia manatua ia mea uma ma moe mitinga ua uma ona whai. Manatua fo i tūlanga ma tofi o lo tutu ai. Tūlo. Manatua e o lo tautua ina pule laa ma mea uma mātou te tatalo ta mā. Ele aise si o mātou e sao ia e alofa atu pa i ane. Wha pēnā ia mātou ia iai fo i lo mātou. Wha atua e ala ona mātou tatalo ina ia iai so mātou sao. I le ola kerisiano o le tasi tangata ta mā. O le ale au ngā mātou te leo te tele ai le atu ai. Ai le o awhia a whai o whaafofonga mai se i tu rou. Ia pa i ane le atua, si au watali i le nale, si au wafafine le nale, si au toalua le nale a inga, ngā luenga o lo su e ina le atua, o mātou ka poti, ua le aini mea o iai le atua, tala noa, po le ale mativa, a lava le tala noa le atua, o le tamama le tinama le whanau, e mawhana whanau mai, ma lava ai lava nai mea o lo maua i o lātou lima, ta mā o la mātou tatalo e whapena, mātou tatalo i o mātou tai kerisiano, ma lava, so se pule laa le atua, so e uma mai le tumutumu se i o i lalo o e mautofi le atua, mātou te tatalo i le anganga pa ia atu, pa i ane, pa i ipo. Lau whao unga mana ia te i lātou. Me alofa e iwa o le anganga pa ia na au mai na whai mai esu au atou te popole e au mai le fisosoani anganga pa ia ngalue mai ngalue atu ngalue ane ngaliwe ifo le atu wae i e o lo fia maua ta lima ta ina i mātou a tonu i nā mātou te maua i le meta o le hava i lau fio le atu wae o le matau i lau fio pe whawhewhea lea mea o le matau i lau fio ta mā fisosoani mai au mai le anganga pa ia i taimi mātou te whaita wai au fionga e mai se lava mātou o lo ta ina o mātou a inga ta mā ia e alofangia i mātou uma. Mātou te pala a ai mātou te loto vai i si taimi le atua e. Mātou te tau mawhai le atua wa uma na e au maia. Ngā luenga mātou te whaia le atua o ngā luenga le nā. E ta tau
ona uma ma ia mae a pe ona fai mai lo watali o ke riso na o sau e fai le fina ngalo o tama o la umea ai o lo na fina ngalo le ia fai ma ia fa uma tama ma tu te talo ai ma lo mato wava tama yo luma ile ne ia fiafi po o ai o fia maua tu watu ia i ma le loto maulalo ile suafa o ke riso amene ma amene o sanga Aleluia ma lo lava vi ia le tua sometimes ese le yo le tua in the middle of all these hardship ai elai ele fina ngalo le tua o le au mai ia i tātou fai mai po a mawhatianga ese mai vi atu vi inga amene o le tā ua ia ele atua o lona vi inga fai mai vi atu ia o tō ia i ova a wā e whaapapau lava lona alofa fai mai e o atu lava lona whaamaori i lea tu pulanga ma lea tu pulanga amene o lona winga la pe ko a fia unga tu pulanga o lo ainga le ai fai matara tu spaia e o atu lava i ai lona whaamaori a le mea mana o ele tua i o tātou whaamaori atu fo i lo tātou loa ina o ia Hallelujah. Praise God. Amen. Ele se ivanga na o tātou mana na o i mea ona tātou atu le leo tua. Ia ai whai ale mea loto e rita malo matua ia. Ale whai mai vi atu ia ele ali i o tau o nuu ese uma lava. Whai mai wha ne e atu ia. O tau o ta ngata meo atua uma lava. Amen. Ole ele aisa tātou mea e whai ai ave ni tupe i le atua. Le ai ma se metas. Pau a lava leo le mea. E wha manatu atu ia i tātou te lo auto. E a isi taimi e vi a malolo le mai. Amen. Awa foi mai ave vi atu. E a fio mai le atua. A whaila e a fio mai le atua ono ua fina ngalo mali e le atua i le vi ingala o avatu. Aleluia. Ia, ngal paule o le mea, ngal manguia le mea mau. Foi mai a tātou vi atu e fio mai le atua i le mea e iai lona vi inga. Aleluia. Po to tonu o lau ta avale, ia ka pēr ngā pese a walofa so o e fai mai ima o. Ai pese se pese a lofa ai i le atua ma whaari ali le mamalu o le atua. Aleluia. Praise God. Le ara fai mai vi atu ia o tau onu ese umalava. Io e fai mai wha ne e atu ia o tau o ta ngata umalava. Ua tele lava lona lofa ia te i tātou o le wha maoni foi. O le ali e wha vavau lava ia. Amen e whai mai ia o tau vivi i atu ia Iova. Hallelujah, sana. E vivi i atu tātou, a kala kuspa i whamai e a fio i fōle atu ele bea i ailona vi inga. O aila se ta se whaasanga tau mai. Whai matara tu spa ia, ua o maua tā vita. Whamai ua o maua tā vita o le tangata e tu tusa lona loto ma le mea o te manao ai. Thank you. E anga sala tā vita. Pei fo i o tātou te leo taimi. Ai ei lewa no tātou te sala mō ai. A lela e sila le atua i a tā vita. Paule le me whaalia ai le alofa i le atua. Whai mai ua o maua tā vita le atali o yese e tu salona loto. Ma le mea o te manao i ai. Sana. O le manao le o le atua. O lona vi inga. O mana whai mea uma. O mana whai mea uma tu mai loe te pule le wha o ngā ina. Hallelujah. Praise God. Ia, o lea la. Whai mai lola ia le tua. Pau ale mea, ko whai menga o lo vi inga. Ai ave uma ma o kou mea ngā. Sana. Ave ma o tau male soifu o lo walo pele o Yesu ke riso. Ma liu lunga le sa tauro. Taru ai lo walofa ia te o tau. Ai tasi lona. E se le wha maoni o le tua. O le alofa lea tātou va ai Yesu ke riso. O le alofa ele uma. O le alofa fai pea. Na maliu ai, na toi tu. Thank you, Jesus. Na toi tu, mai wha mai Yesu. Wati ngā lava. Ai whai mai lo tamai. Ia whai alo fina ngalo. Ai le o lo loto. E le o se whata ita inga le leifo i lea mo i tātou e taun tātou awa i tātou mātua. Tātou stai o tātou mātua pe o Yesu ke riso na awa i lona tamā.
Ia whaapena ai o na whaateleina lo tātou buawa i le atua. Amene. Pai mai ia mata tau ia iova. O na maua le o tau o mea umai mana na o ia i o tau loto. Aleluia. Ia vi ia lo tātou tamā. So wapa manu malo iskeriso. Au ia se tasi o tau whaapena o na wha lua ina lo na mafau fau pe sa sau i le li e tu whaapea se o ka fiu. Au ai ke fiu. Wa ole mela le nai va vei ona te ese ngolo fiu ngofie. Ele o fiu lava le atua. Ile tele o whainga tamba popo ngā tātou te whala au atua i a teia. Vai se au whanau nai alofa e ile atua. Ta talo ai ta mā. Ia e wha manuia i le whanau. O wa ole whanau de ta mā. O le tofina au mai a te oi. Ia e wha e loa mai a te o wala. E a o ina i le whanau. Wai mai a o le tama. A o ina matua. Ele te a ese ai. Hallelujah. It is what for Jesus. Amen. Thank you, Malo. Siloto? Ia ola mai se upu mai la na fiong pa isanga e ni solo whanoa noa o na o mātua ua a mia le tua o whanau o tamatina. Ia o whetalai lava Yesu Keriso. Ile Ioane Yesu malfa. Mai o upu whaama whanwhana atu Yesu yon le so. Aua le atua tu vale o tō loto. Ia o tō whātua tua ile atua. Whātua tua mai fo ia tea. E tele me no fwai o tō le maota o lo tama. Ana le ai, po o whai atu ia te o tau, o te alu e sauni se mea no whai o tau. A whai foi o te alu ma sauni se mea no whai o tau, o te toe sau, o te talia foi o tau ia whatasi mau. Ina ia iai o tau i le mea e iai au. Aleluia. Ia al whai upe ono, wa whetalai Yesu Keriso, o a unei, le ala, upo moni ma le ola, e le alo sulava se tasi le tama pe ale ui mai a te au, ia le sua whamanu malo, Yesu Keriso, Yesu iti atu ai lana whanau, o mau e whaanono anga e nea fiafi wau e whetalai lava Yesu, amu ia e whaanonoa wa e whaama whanaina pa i atu pa i ane, lau whaama whananga i whanau tama ona o mātua ua tu ua, ia o lo mātua i unga lava lea, e ua mātua o tali tonu, o lo iai le ola wa umana saunia e tama le ola le whaavaua wa ia whetalai o ia o le ala upu moli ma le ola e le alua tulava se tasi le tama pe ale o imai ia tea o Yesu Keriso le o lo whetalai ia tu ina atuai lana whanau in nei a fiafi wa tatou i loa o lo o iai le nua saunia e Yesu Keriso mo oe mau o lo tatou wha moe lea o le ola e whaavau i le suafa Yesu. Amen. Amen. Aftai. O ta talo mo Falpui Department of Corrections, Mental Health, mana i o tātou tangata a inga wo o maua le kānesa ia e mai se lava isi tu a inga ngase o maua ai whai maile whai salamo e whaasanga o mata i maunga i o mai ai lo fisosoani. Whai mai o lo fisosoani e mai a Iova lea. O le na whaia le langi a tōma le lalo langi. E le tu wina mai e ia mapewa lo vai. O lo leo e le tu le moe lava ia whauta. O le leo ia Israelu. E le tu le moe ia e le moe lava. O Iova lo leo ia. O Iova lo polo lea i lo uituta o matau. E le taia oe le lai le au. Po le maasina i le po. Iova e leo ia te oi mea leanga uma lava. E leo mai o ia i lo wanganga. E leo Iova i lo urufafe ma lo urufale. E a mata mai nei lava. Ai o le whaavavau. Iova au lo mātou tamā. I atu lo mātou whale pupu uma. Ki atu le news tamā. O saisaitia se tasi. O sa iri se tasi saisaitia le atu wai. Whaapena ngā ruenga tangata pango tā uma ia e mai sere ngā ruenga le corrections tālo whai ta mātou te tatalo ia i le mālosi a o ia ni kerisiano ia ua ele lima o lesi ai whai a lātou tatalo i le whainga tā o mea o lo o tātou whaafea ngai o pango tā o whainga tā i taimi lātou te maua i le atua o lātou o le lātou sao le nā le atua e mātou te tatalo whaatu lai whaaloto te tele mo mono atu
mo mono atu i ai lo suafa tātou. Au wā se taimi fōu, au wā se a inga to e fatu le atu ai, au wā whanau ia to e maua lo lātou tamā, au wā tina po ia po tamā fōu ia to e maua, ia o lātou a inga le atu ai, ia po o ai lava tamā mātou ti tatalo malo mātou a nganga o le alofa le atu ai, whaasa o loto le atu ai, o a lava au wala, ia mana tatalo e kalesia, ia mana launga, ia mana tima inga mai lunga o so o se pule laa le atu ai, ia mana fo i le atua, le tala noanga wha a inga mo e o lo oasia si atu, wha amanuia le au correction, le leo whai ngofie, ta te wha ai atu lava o lo sa iri lava, ma wha amautua lato ngā luenga. Mental health umata maa oka, ai longa e whai ngofie le atu ai po whea o iai, ai mātou te tatalo ie ua iai mai, ngase o le maa whau le atu ai. O le diagnosis lava le lalolangi e le tutusa ma le diagnosis a le langi. Mātou te tatalo a o iai le ola, la iai le ola. O lo ola lava. O ai lai alofa i au tafa, o ai olo avatua, a lātou tonga fitinga le atu ai. Mātou te tatalo ia mana. Ia mana le atu ai ma le anganga, ia toi fo, ia toi tūlai, ma ia avatu. O le ale winga o nei mea umata mā, ia avatu lo vi inga sa o wha ale tonu a o lea wa o maua le, wa o mapu mai o lea wa o ilo, wa iai lea lofa, wa o toi fia fo i lo a inga ta mā. Amen. I nei te iwa mātou wa ungani ai, mātou te aungani atu i ate oe le atu ai. A lofa ngia wa wha ale tonu le atu ai. Ia toi maua le atu ale, ia toi maua le mālosi, ia toi fo i ai. Toi tasi ia au. Toi tasi le tatalo le fa ia. Le soifua malolo ina uma lava ta mama toi te. Alofa ngia a inga le malulu ua iai. Ne imativa ne iai sesi o lo malulu lava ai le o lava. Ma toi te tatalo le atua. Ia lava ta pena mātou. A wale le afifi ina o mātou whanau. Mātou pepe. O mātou fo i o mātutua le atua e. All the elderlies, all the senior citizens, we love on them. Father, we lift them up to you. I le nei a fiafi ia mawhana whana, ia lava sa sao na i o lātou moenga ma mea olo iai a inga le atua e. A lātou vai, ma lātou exercise, ma lātou ngaluenga uma o whai, ina ia maua le mālosi ta maa. O se te talo na tu atu i la ua fia ta mai te sila fia uma wha ma ngalo mai mātou ne isasi ai mātou te talo ma le anganga le nata mama care. We care for people with needs. That's why te talo mo e came about. Ina ia o mātou te talo mo i lātou. Ina ia tau nuu le atua le ngaluenga wai au mai. Suafo ke riso amene ma amene. Alleluia. Amen. Oi te vivia te oe. Awana e whaia u. E matautia. Ma o fotele ai. O mea umana e whai. O mea mamana ia. Ua o iloa. Ua o iloa. Amen. I like worshiping. Amen. I like praising the Lord. Nanga tala tus pa ia mai atato vi. If you ese mai le tua e lona nofo ali, ma if you ifo ile mea tato te iai. O ai lai whasanga tau mai. Alleluia. Vai mai. Ia e wa sao la tubala. O e sava vali ile tula fono le li. Ia ila tau o e tausi iana tula fono. O e sa ili ia te ia, malea, male loto a toa. O lona winga, e le sa ili afa. A arwe sa i. Ne ka me epise. Ya, fa umala, it's all right. Fa umala te ta. E sa ili male loto a toa. Amen. Awa fe ole sa ili mai le atua ia ila to uma e ta pua ia tu ile atua. Amen. Ile anganga male faa maoni. Amen. Hallelujah. Praise God. Fai mai ele fai a foi e la tau se mele anga. E sava vali la tau i ona ala. Awale fai mai o ala ole atua o ala Emmanuel ai tato. Thank you. Hallelujah. Praise God. Fai mai o e lava na e polo ai mai. Ia matua tau sia au fe au fia fa tawina au fia fa
fia whaatata wina wala ina ia o tausi ia o tula fono ona o le mala valea o ke lo so se sia ya lu lumba ile tua ele ma ama ifoi e alu e malolo ele ma hallelujah praise God ele ima se sia lu lumba le tua e fa maina hallelujah ona o le mala valea pe au manatu I iau polo inga uma o te, si, le poko wha mai, o te vivi I atu, I ate oe, ma le loto wha maoni, pe o ina au. Amene, I au wha amasinonga tonu, o te tausi ai, I au tula fono, au lava e te matua la foa I mai, I ate au, ele se tua tu la foa. Ele se tua foa ngale fa pepe oi, a fai lau pepe, ngai alu le ele lo fai ai, le ai. O tato o fa na ole tua. Ele ku la foa ina I tato, ai fa mele to o mai. Sa ili mai, e maua. E maua o e maua le ola, e maua le manuia, e maua me umana tau te mana na oi. Ai sea, mai tala tu spai, o a ole tua. Tali manao. O a ole tua e fa fufonga te tau. Ele sua for Isu. Glory to God. Ia Samoa fa fetai fa malo a tonu o lea ua fa ai umai la mātou polo kalame le ne ia fiafi fa malo lava ia te utou le ono sai. Ia ua tātou o mai I si ui o le tātou polo kalame. Ia le mamalu ma le vi inga ia. Le mamalu ma le vi inga ia ave lea I lea tua. O salome mi tio moe le nei. O taro sanga se yuli pule tiu atoa tō whaia soifua Samoa. Tuloto Robertson le au misi pati to fa soifua. Soifua ia Samoa. E sili lo matai pesa mai Matango fie o ele ali La ei o ile mama Vi ia o ele tupu Vi ia o ele tupu Fusia ile malama Le pongi sa ua sola Nga te tele siu fofonga Nga te tele siu fofonga E ofo ngia oe Pese mai e ofo ngia oe E ilo mai e ofo ngia oe Lo matai Ele mavai oia E tu maufa avava Mai le amatanga E oile ngata anga Le atua toluta sipa ia Tamale alo le ngata Leona mata utia Le mamwe na fasia E ofo ngia oe E lo ali ese mai E ofo ngia oe E lo mai E ofo ngia oe Lo matai Sili
fungia oe Ei lo mai e o fungia oe Lo mata sili le ali Lo mata le oe le ali Lo mata uti lava oe Lo umata fungia oele ali Lo umata Avia maua sosa Omega ka Diana loi moa Omega ka Tabale tau mofie Omega ka Fili mai loile Omega ka Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka Umalole keisile Omega ka Manu maloi se pepatalo o loa mo au whataunga i le Pack and Save Ball Any World. Pe o tu fua foi lau tāwale le bango le BP. O whamurianga nei mai le DC Sao. Pe a e maloi alantu sei i aso whareile te tasi. Lafo sau topa tolos fultala pesili atu. E maua ilo wabroa i le sei. Whapena foi pe a lafo sau se leni e tolos e lau tala New Zealand pesili atu foi i Samoa. I le MyCash a le DC Sao. E whaunga i le ClickX. E lima whailonga tai se lau tala shopping vouchers. Ma le lima petrol vouchers ta i se lautala o le aseina i aso fo reile te tasi e ia inga o le rei whaabitoa seki a DigiCell. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
Tafia tautua ia oe isi o nu a ole manu lelea se ia fe mai se I pupuni le mala uali ia I mai ua goto le fetua ole le mama motu si alo upale ua mota e ao tautua ia oe isi o nu a ole manu lelea se ia fe mai se I pupuni le mala uali ia I mai ua goto le fetua ole le mama motu si alo upale ua mota e ao Vega o le ringa o le fiafi ia e vai tuai a tātou programe e pere ele programe na o le talamo o e pe ona fonga datu ia e le tuai a salome ma le tinai a sanga e ma se tasi fo le tuai pe o tolu ia le ringa o le fiafi o le aso tofi le ri o le aso tolu se fulo o le ringa sino yu lai ia ua tonu ai loa ma le manatu o le aka koululu a ia makako kau mawai. Ia maua se whainga malo longa file mu e tau whanga foi o le awha pelea o na whai malo loa i le tātou turu e le ngata i tono New Zealand e whape foi i antunu ue mamau pa ma loa tuaim wha talawantu sunga le whawhengainga i a Reverend Muawai Mika ia ma le sunga foi i a Mika ma le ai ngali o le mafuta mai le tātou polgalame i le rivaenga o le fiafi Manga loiso leo lo titi whaitama Samoa ia maua se whainga malo longa file mu i le vatasi mai o angelo tausi pui pui a te oe maa umai tātou uma i le rei fwoi po ia maleifo mai whangunga leo le tai au fau whianga iai ia ma le tautou marau nanga le sunga leo ao ia tawhi meni ia ma le whalitua ia ngalamalabana Natasha va e lua i le porkalama le malua le tai au i le tai au a tai au Ja, maar wie tellen nee je via via vantu. Ja, ai ko fuala au ke bangal. Ja, e mese le wal tama ya simi. Carlos yanga e kakalo ma e loku ma ye ngi via fi malokang so o malokang yu. Maar wie le via vi so fuala. Fia mali e koa kama papa, a fio ai le lako kama, le alo ali I kupa.